Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalikat sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday. Mayo 22, tuiga 2026. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag Bombo Radio Foundation Incorporated magadunar sa treated water sa syudad sa Iloilo para sa mga water depressed barangay. Water tanker sang syudad preparado na ihan. Pag-relieve kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan sa pwesto wala sang kahilabtanan sa direktiba sang DOJ nga arestohon si Senator Bato de la Rosa. Samtang pabiya PNP mayara na sang bagong hepe si Police Captain Richfield Presquito ginakakasaya sininga pwesto. Sa bihag kabahin na Banwa, dugang pa nga mga balita kag impormasyon 129 ka mga solar streetlights nga ginkawat sa National Highway sa Santa Barbara. Kapulisan naton gin-identify na mga suspitsado. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon kag mga mainit naman karon nga mga balita istoryahan naton diri Banwa ang panibag-o sining round sang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Ang mga motorista naton atensyon sa aton siniya nga mga kabombo kay sa masunod sining semana mayara na naman sang gina-estimate diri Manwa nga pagsaka sang presyo karon sang produktong petrolyo Mayo 26 ang implementasyon sining Martes gadlaw. Ang estimate diri Banwa nagalapot sa piso tubtob piso kag 30 sentimos kada litro ang pagsaka sa presyo sang diesel. Sa gasolina naman may pagsaka man piso kag 20 sentimos tubtob piso kag 50 sentimos kada litro. Sa aton sining mga kasimanwati, mambal kita nga mayo-mayo na lang niya. Kaya piso-piso lang o sobra piso lang. Sang isaka iya, taga napulo, taga 20 pesos. Ang projection na sandig ini mga biyan sa first 4 trading or first 4 trading days ang means of Platts sa Singapore. Kag foreign exchange movements ang mga oil companies mag-anunsyar sa ilang sining official price adjustments sa palabuton sining Lunes kag ipatuman ini sa adlaw naman sa Martes. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, balita nasyonal sa gihapon, ang Philippine National Police nagpadala na sa tracker team nga mag-locate kag mag-aresto sa kay Senator Bato de la Rosa nga sa karon ginadeklarar ginakabig sining fugitive of justice. Nasa aton sining mga kasimanwati ang Philippine National Police ang nag-deploy na karon sa tracker team nga mag-serve sa warrant of arrest nagikan sa International Criminal Court. No? Batok iya kay Senator Bato de la Rosa sandig sa ginpagwa nga statement ni PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. May patigayonon sining manhunt operation para iya sa senador kag sumungman magasunod sa istrikto sining operational rules and respect for due process. Now, sa aton sining makasimanwa, ang mandato sini klaro kuno suno kay Nartates kagayang gin-emphasize ang personnel sa aton sini mga kabombo sang kapulisan mag-obserbar sang operational discipline sa aton sini karon mga kabombo why sang shortcut
Tanan siniya nga mga hulag sini ang naka-align sa existing protocol agod iya nga maprotehiran man ang constitutional rights kag ma-maintain ang public trust suno pa sa kay PNP Chief Nartates. Ginpahiga sini nga ang tanan nga mga unit nga nakatask no sa sining pagserbe pangita pag-ayam sa kay Senator De La Rosa ang ginamanduan nga mag-apply sang maximum tolerance kag professionalism sa bugo sining operasyon. Ang deployment mga biyan kasunod sang statement ni Justice Secretary Frederick Vida no nga kung sa diin may ara sang direktiba na may mando na para iya sa Philippine National Police kag National Bureau of Investigation nga ipatuman na ang arrest batok sa kay De La Rosa sandig sa ICC warrant. Sa aton sini nga mga kabumboti amo ni gani ang pag-label naman dire sa kay Senator Bato bilang fugitive from justice. Kang nagakadapat sini kuno yang madala na ini sa The Hague agod nga tubangon ang mga akusasyon batok sini sa iya sa aton sini nga mga kabumbo. Ang apat sini ka punto kon nga mayara sa nga mando ining Justice Secretary sa pag-aresto sa kay Senator Bato de la Rosa. Una sila diri ang ICC warrant nga naghingalan sa kay De La Rosa bilang co-perpetrator sa drug war. Ang pagbiya niya sa Senado, ang pagpamalibad sa Supreme Court nga magpagwa sa temporary restraining order batok iya sa warrant. Kag ining warrant mga biyan sarang iya nga mapatuman sa idalom sang Philippine law. Hindi kangay sa kay former President Rodrigo Duterte sa pag-aresto sini sa iya sang Marso 25 nga kundiin kung sa diin nag-trigger ini sang Interpol notice kag ang lihok batok iya sa kay De La Rosa sa sinimatinion no nagasandig ini iya sa domestic law sandig man sa Republic Act 9851 o kunining Philippine International Humanitarian Law nga nagapahanugot sa gobyerno nga isurrender ang mga suspects direkta sa International Tribunal. Ang ICC Pre-Trial Chamber nagbukas gin-unseal sini nila ang warrant of arrest batok sa kay De La Rosa sadtong pitsa 11 sa bulan iya sang Mayo sa aton sini karon mga kabumbo nga kung sa diin naga-exist ini before pa iya or since November 6, 2025. Sa aton sini nga mga kabumbo kay di ang plano si udon si Senator Bato de la Rosa mo kibuton siya bla gaway na siya sa palagyuhan o galing kay ti marungges man ining si Senator Bato de la Rosa hindi magmarungges kay ti kagiman si PNP do halos tanan man sini nga mga pasikot-sikot kag kun paano sini nga paano sini nga dakop abi sa mga manadlog sini nga suspitsado iya naman sini nahibaluan iya man sini natunan rason nga tini siya mabudlay man dakpon sa karon sini Banwa amo niyang isa man sa mga ginatutukan karon kung paano ini siya kag sa diin ini siya dakpon kay humalin sa nga pagbiya ni Senator Bato de la Rosa dito iya sa may Senado waay na mahibaluan pa kung sa diin ang iya sini nga mga whereabouts. Sa aton sini nga mga kasimanwati sino ay hana makadakop sini sa kay Senator Bato de la Rosa sa aton sini nga mga kabumbo pero dali lang yun stop stop and look and listen nga may stop and look and listen no sa aton sini mga kasimanwa grabe gisa karon ang pagtutok sang mga opisyalis naton sa gobyerno sa pagdakop sa kay Bato de la Rosa. Paano naman niya ang paghikutar sa ngaton sininga gobyerno? Paano naman niya ang paglagas sa ngaton sininga gobyerno sa ginakabig
nga fugitive man now from justice nga si former Ako Bicol Representative Zaldico. Kag sa iban pa nga mga tawo, opisyal sa gobyerno nga naulamid sa sining multi-billion, the biggest scandal sa tuig 2026 sa henerasyon sa mga Gen Z, ining flood control project. Madamo sa mga opisyales naton sa gobyerno sa karon ng iban siniya padayon nga nagapanerbisyo gyud man natawag o kun padayon sini nga pagpamintaha ang yara pa sa posisyon sa aton sini nga matag palamati. Pero karon iya man wasako kita sa pagbinangigay nga daw maglabot sa punto nga kitahanon nga mga Pinoy, no? Ando kasubong iya nga magpinatsyanay, jotayan lang magpinatsyanay. Ini sa bahin karon iya sang tagsa-tagsa kapag panindugan man sa patagsa nga politikay. Hindi bla sa aton sini mga kabumbo. Amo lang ni karon ang mapinot manwa sini nga sitwasyon. Ti dapat sini hindi man niya pag-ibaliwala kag hatagan man sa nagakigo sini nga pagtamod kag subong man atensyon, resources kag subong man na kung ano pa yung masarangan sa gobyerno agod nga mapadasig, no? Ining pagdakop man kag pagdala diri papauli sa kay Zaldico sa aton sini nga mga kasimanwa para nga ti base sa pag-appear ni Zaldico, no? Base diri pa lang kag masanagan ang bugos nga pumuluyong Pilipinhon na tuhoy sa pinakamadako siniya nga korupsyon sa tion sang tuig 2026 humalin tuig 2022 tuig 2026 sa aton sini nga mga kasimanwa akon sa din binilyon ang nagkaradula sining kwarta. It's either nga nangin komisyon, nangin SOP, or ginsulod sa malita. Mga kasubong sini nga isyo ang dapat man kunta ni banwa nga tutukan man sang aton sini nga mga opisyalis ng gobyerno, sang aton sini nga mga matag-as man sini nga opisyali, no? Para nga ti hindi lang niya magwa sini banwa nga ang ginapanglagas lang ang mga kontrapartido, ang mga ginapanglagas lang ang makadidiis. Sa aton sini nga mga kasimanwa samtang ila sini nga ginapahabok, ginapadako para nga matabunan ng isyo nga kung sa din may mga kaalyado man sila. Ang administrasyon nga kung sa din involve na ulamid man sa sining pinakadako nga korupsyon sa pungsod na Pilipinas subong iya nga henerasyon ang flood control anomaly. Tani isa man ina sa maton sini nga pagatutukan sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero ugaling karon ti kedo kasubong nga ginaisa-isa mga kontrapartido Hindi bla sa aton sini nga mga tagpalamati. Pero kung amo sini nga aton sini nga sandigan hindi na ni bag-o diri sa pungsod Pilipinas. Kay every time nga mayara sa pagbaylo sang administrasyon, kung mayara sang pagbulagay sang santuan ay mahamot pa sa mga itsasi sa ila sini nga pagtamdanay, bangod sini banwa sa ila sini nga alyansa. Kung mag-inaway gani, hala, ara, kot-kotanay na lutak, kot-kotanay na isyo. Hasta iya nga mapabayan na lang ang mga matutuod sini kuntani nga mga problema, no? Sang aton sini iya nga pungsod, kag sila na lang iya nga focus halos sa tag sa kamatagadlaw ginabantayan kung ano naman to hambal niya mo sini batok kaya mo ni ano naman ang balos niya mo sini kay ginambalan siya batok sini sa iya sang amo sini katawo. Kagaguhan lang gid mga kasimanwa sa aton sini mga kauturan amangin resulta yan sa ulihi. Sa aton sini nga mga kabumbo pamangkot isano naman ayhan. Liwat iya nga usisaon to kay way pa ganito matapos-tapos ang problema naton sa mga maanomaliya sining flood control project. Sa aton sini mga kasimanwa ti subong daw na divert tanan ng atensyon ta way labot sang linok panay to Senado sa mga kaso naman yo. Linok panay sa Senado, warrant of arrest kag iban pa. Dugangan pagin nga sang nagligad sining adlaw may naghibi-hibi man to sa Senado.
Oo nga, nagpaliskuon gito kay Way, gito kuno may nagpangamusta sini sa ila. Hambagan ni Senator Panfilo Ping Lacson, yun paano pa kami mga musta na kay sa FB Live, nagkakapi-kapim lang kamo to. O, sa aton sini nga mga kasimanwa, dugangan pagin sa nga spokesperson sa nga presidente ta. Ginayaguta yaman iya ang senador. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Paano mo ba naman kukumustahin ang mga masasayang nagkakain or nagkakainan, nagkakape at naka-FB Live para pagbintangan ang minority bloc na may alam daw sa putukan sa baril sa Senado? Amo ni ang payag ni Senator Panfilo Ping Lacson sa sining hibubunot nga ginpabutyag ni Senator Pia Cayetano. Sa aton siniya nga mga kauturan ti insindihan tana bilang isa ka babay, isa ka iloy. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati nga hindi tayo pag-ikumpara ang aton sini nga emosyon, no? Sa mga kababainhan, siyempre mahuyanggin man na sila, gamay-gamay lang na dayon nila hibi. Gamay lang na kabatsyag, dayon lang sini nila hibi. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiko naghiribiyo, nagtarangison man to ya si Senator Pia Cayetano, matuod man to iya from the bottom of her heart o kon istorya kuris-kuris kag palabas lamang adto, iya na iya problema sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay kon mag-amot sa to si Senator Pia Cayetano, tindo hindi man kita makambanga ngayan siya kag buluhaton sini niya. Isa ka veteran nga lawmaker sa aton sini nga mga kabumbo, isa ka abogado, top notcher pa. Kag subong man permi iya nagapanguna sa tagsa kasi ni ka mga eleksyon. Madamo iya nga nahamutan iya sa kay Senator Pia Cayetano. Di kalaway man nagkaroon kag makabig man na naton ininto kado ka degrading man na para sa iya nga magsagad to sa ka hinibi kag nguy-ngoy sa plenaryo. O galing kiti amo niyang interpretasyon naman ni Senator Panfilo Ping Lacson mo. Ay, nga mga musta pa kami no? Sa aton sino mga kabuga, pingapim lang kamo itong nagkakaon, kamo nag-ayuhom kamo to. Mga musta pa kami. Butsilingon sa munang alaragway, way ka mo yung problema sa aton sino mga kasimanwa, pero way gininigin palampuwas ni Palas Press Secretary Claire Castro sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay sa iya sini nga do podcast or sa social media post niya nga let's clear it with Claire. Kamakol mo sini Banwa do, hindi ko ma-imagine nga spokesperson sa presidente daw kasubong iyang golpeada lang nag-ano ni sa komedyante. Do nag-host siya sa variety show sa aton sini nga mga kasimanwa. Nag-ano si Secretary Claire aribla ang iya kabahin porsyon sa iya sining video sa aton sini nga mga kasimanwa kung saan ginailog-ilog niya ang paggangoy-ngoy ni Senator Pia Cayetano. Hindi naman kayo nangamusta. Natakot ako. Analysis ko mga clear. Instead i-deal sa comment niya, deal kung ano ba ang naging papel ni Senator Cayetano sa pag-approve niya sa trabaho at operasyon ni Sergeant at Arms Aplaska. Ginawi niya doon sa mga minority. Hindi naman kayo nangamusta. Natakot ako. Sos Maria kang kusip Marami gini magdrama-drama. Marami gini magdrama-drama sa kay Attorney Claire Castro, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tina mo gani nagpamangkot siya buluhaton bala sa nga isa ka presidential spokesperson ini. But kung amo na ya ang iya sini nga pamaagi, agod nga luyag ya nga matranslate ang iya sini nga buot ipalabot sa mga pumuluyo sa aton sini nga mga kasimanwa. Depende na sa iya, no? Kay sa inabaluan naton ang kung spokesperson ka, alter ego ka sang ano mo,
For example, presidential spokesperson ka, but sila nga alter ego kasang presidente. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. Pero bala naman nato kung anong sitwasyon nila. Subong daw tubig kag langis ganaan niya karon sa aton sini nga mga kasimanwa ang sitwasyon sang Marcos nga apelyido kag Duterte nga apelyido. Nagpanalaytay na ni sa ila sini nga mga supporters sa mga sumulunod sa Marcos administration. Kag subong man sa mga sumulunod sa mga Duterte. Sang una, pwede pa ni sila masamo nga duwa mo lunggungon mo lang mayo. Pero gabulag yapon, why ginang tinera, nagbulagay gid. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, what's the latest naman sa 2026 sa NBA playoffs? Aton sining hibaloon. 2-0 na karon ang series sa bahin sa Eastern Conference Finals. Matapos nga nagdaog naman diri ang New York Knicks sa batok sa Cleveland Cavaliers sa score nga 109-93 sa aton sini nga mga kauturan. Di kon lang taon ni mo sa scores per quarter. Why giniya makalagas diri ang Cleveland Cavaliers. Batok iya banwa sa New York Knicks. Apisar nga doon nagkiang-kiang patok gina si Josh Hart. But wala ina makapugong sa iya sa pag-angkon sang kadalagan. Kaupod man sa kay Jalen Bronson. Kag sa Utah Jazz magaling nagahampang sinibanwao. Ang may dugo nga Pinoy nga si Jordan Clarkson. Sa aton sini nga mga kasimanwa, makon mo sa Spurs may dugo man dira sang Pinoy nga player si Dylan Harper. Sa bahin niya sang Oklahoma City Thunder may player man dira nga may dugo sini nga Pinoy. Sa aton sini nga mga kabumbo, nilaban-laban sini kinalantaw gani sa nga pila ka mga sports analyst nga dakong posibilidad sa aton sini magkuturan nga mayara sang Pinoy nga makasuksok sang championship ring sa sining 2026 sa NBA playoffs. 2-0 na sa bahin sa Eastern Conference Finals. Samtang patas naman ang serye sa Western Division or Western Conference Finals sa tunga sang Oklahoma City Thunder kag San Antonio Spurs. May hampang ni sila buwas sa aton sining mga kauturan. Las 8:30. Puro bantayan man naton iniya. From time to time mag-atag kita sang dugang sining mga balita kag impormasyon na tuhoy karon sa sining NBA 2026 NBA playoffs sa aton sining karon nga mga kabombo. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 11 minutos na ang nakaligad karon sa takna sining lasa 11 driman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May mga ginpang identify nga mga high risk critical areas ang aton karon iya nga city government kon kakulang sa tubig ang aton sini nga pag-istoryahan. Ti karon banwa sa nagligad sini nga may nadlaw nagpadulong sanday Mayor Inday Raisa Treñas kag Iloilo City Councilor Migs Treñas sa bahin iya sa opisina sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Ti dito ginistoryahan kung paano mapasiguro ang supply sa tubig, potable water, treated water diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Ti simple malang sugilanon sa aton sini nga mga kasimanwa ang ginbuyan diri sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Sunod sa Flow Water, on top iya sang ginadeliver sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa bahin sa Metro Pacific kag MIWD
no? Nga 30,000 na liters sa kada adlaw. Sa aton sini nga mga kasimanwa may gin-offer pa gid nga 20,000 na liters sa aton sini nga mga kabombo para iya sa Metro Pacific. Sa ila sini nga dugang supply sa nga tubig pero way Manila ginabaton niya, no? Sa aton sini nga mga kabombo madonar pagid sang treated na water ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag Bombo Radio Foundation Incorporated. Madonar sang treated na water. Ang himuon lamang sa aton sini nga mga kasimanwa kung may water tanker ang syudad sang Iloilo, ang city government or any water tanker sini basta mayara bala sang approval or mambal nato na be registered, ginregister sang city government nga amo ang sarang makakuha sang treated water dito sa planta sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Mahatag iya, madonar iya, matughong ang Flow Water Resources sa Iloilo Incorporated. Kag ini man ang iga-deliver sa mga depressed barangays. Para nga may tubig sila dito. Kaya naintindihan ginaton nga tuman iya ka-importante ang tubig para sa aton sa tagsa-tagsa sininaton ka mga hilikuton dira. Pero ining tubig sa aton sini nga mga kuturan, treated water, take note, treated water, ini saya potable water na pwede, ini saya mainom, hindi kay dilibiran kamo dira iya sang inugugas nyo kaga, inug-flush nyo sa inyo sini nga mga toilet, hindi, no? Treated water but silingon, pwede ini, or potable water, pwede ini mainom. Sa aton sini mga kasimanwa. Ang pahayag diri manwa sa sandig sa inistoryahanay sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated ni Mayor Inday Raisa Treñas and Councilor Miguel Treñas, no? Ngati dapat ang registered lang ang mga water tanker sa syudad sa aton sini nga mga kasimanwa. Pasiguraduhon man ngati siyempre hindi kolorom ang mga water tanker nga magkuha dito sa tubig kay base blakon na kuha sila to tubig. Ang tinutuyo is idonar sa mga depressed barangays sa aton sini mga kasimanwa. And then later on, basi kung ipamaligya nila bla, hindi na iya husto magamos na sa aton sini nga mga kauturan. That is why, later on, pagbalik na ton, diriman sa pagpalayag sa nga bumbuanay sa udto, may pila bala ka water tanker diri nga available ang abahin iya sa nga city government, sang syudad sa nga Iloilo. Nga sarang iya nga magkakuha dito sa nga treated water sa planta sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated. And then, ila sini nga i-deliver sa mga identified nga mga depressed barangays. Hibalo na ito ni Nagkarona sa aton sini pa rin nga pagpangalaga. Tutok lamang diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Detalye sa madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw
ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulob. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, so thank God it's Friday, 22 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga paunahing balita, ang Philippine National Police, National Bureau of Investigation nag-deploy na ng mga tracker teams para arestuhin si Senator Ronald De La Rosa. Aralin na rin ang CCTV footage ng mistulang pagtakas ni Senator Bato at Senator Padilla. Si Attorney Salvador Panelo tinawag naman na palpak ang naging diskarte ng mga abogado ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ang House prosecutors na hindi ka naman na magpapatuloy pa rin ang impeachment trial kahit pa hindi dumalo si Vice President Sara Duterte. Ang utang ng gobyerno ng Pilipinas nalagpasan na umano ang utang ng 3 administrasyon na ayon yan sa Financial Watchdog. Sa sports news, abangan lumamaya sina Malik Diouf at Elizabeth Jeanette Means, opisyal ng mga Filipino citizens. At sa ating international news naman, United States President Donald Trump tutol sa kontrol ng Iran sa Strait of Hormuz, gate din ang pagkuha sa uranium stockpile. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Kinumpirma ng Philippine National Police na nag-deploy na ito ng mga tracker team katuwang ang National Bureau of Investigation upang hanapin at ipatupad ang arrest warrant laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa na may kaugnay sa kasong isinampa sa International Criminal Court. Ayon kay Philippine National Police Chief General Jose Melencionar Tates Jr., inatasan lang lahat ng units na tiyaking isa sa gawa ang operasyon ng may pagsunod sa police procedures, transparency at respeto sa karapatang pantao. Git niya, mahalaga ang maximum tolerance at disiplina sa pagpapatupad ng batas. Nauna nang nagutos ang Department of Justice sa Philippine National Police at National Bureau of Investigation na ipatupad ang pag-aresto kay De La Rosa na dating hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas at pangunahing personalidad sa war on drugs ng nakaraan na administrasyon. Sinabi rin ng Pambansang Pulisya na isasagawa ang operasyon ng walang anumang political bias habang patuloy na binabantayan ang kaso na may kaugnayan sa mga crimes against humanity sa anti-drug campaign ng Administrasyong Duterte. Samantala, pinuna naman ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang legal na hakbang na isinagawa ni Attorney Israelito Torion, ang abogado ni Senator Ronald Bato de la Rosa, kaugnay ng mga petisyong inihain laban sa arrest warrant ng International Criminal Court. Ayon kay Attorney Panelo, mali ang naging desisyon na maghain ng mga petisyon para sa writ of amparo, certiorari, prohibition at temporary restraining order sa Korte Suprema. Git niya ang tamang remedyo ay dapat na writ of habeas corpus upang agad na magkwestiyon ang bisa ng arrest warrant. Ito ay matapos yung binasura ng Korte Suprema sa botong 9-5-1 ang petisyon ni Senator De La Rosa na naglalayong pigilan ang implementasyon ng International Court Arrest Warrant. Ipinaliwanag ni Attorney Panelo na kung habeas corpus ang inihain, mas mabilisan ang natutukan ang usapin ng legalidad ng warrant. Binigyan diin ni Panelo na ang wastong paggamit ng legal na remedyo ay kritikal sa pagharap sa mga kasong may kinalaman sa International Court at sa karapatan ng isang akusado.
Samantala sa mga balita naman dyan sa may mataas na kapulungan, aminado si Senator Ping Lacson na sa kasalukuyan ay mayroong tensyon sa pagtatrabaho ng mga senador kasunod ng kontrobersyal na pamaril na nangyari sa loob ng Senate premises. Malalanghati ang mga senador ukol sa kung ano ang tunay na nangyari sa naturang shooting incident matapos ng ituring na maraming kritiko na stage o planado ito. Isang panayam na tanong ang senador ukol sa kasalukuyang sitwasyon ng Senado at ang relasyon o turingan ng mga senador matapos ang naganap na pamamaril. Sagot ng batikang mambabatas, hindi pa sila nakakapagsagawa ng closed-door discussion kasama ang iba pang senador para pag-usapan sana ang naganap na insidente. Itinuring din ng senador na hindi patas ang naunang paratang ni Senate President Alan Peter Cayetano at Senator Amy Marcos. Istulang may alam o may kinalaman ng minority bloc sa putukan sa Senado. Aminadong senador na mayroong lamat sa working atmosphere at yan po'y sa mataas na kapulungan, ngunit umaasang mapag-uusapan din ito ng mga mambabatas. Sa huli, mas makabubuti niya na ipaubayan na lamang sa Philippine National Police at National Bureau of Investigation ang investigasyon sa nangyari at hintayin ang resulta ng kanilang pagsisiyasat. Ang ilang mga senador, meron din pong bigay na mensahe kay Senator Ronald Bato de la Rosa matapos nga ang naging pag-anunsyo ng Justice Department sa pagpaparesto sa kanya. May live report si Bombo Angelo Waganan. Bombo Genesis Bombojay nagpabatid ng mga mensahe ang mga kapwa senador kay Senator Ronald Bato de la Rosa matapos na anunsyo ng Department of Justice ang pagpaparesto rito matapos na muling mag-iskapo sa kabila ng pagsasailalim sa kanya ng bagong liderato ng Senado sa protective custody ng institusyon at pagbasura ng Supreme Court sa kahilingang temporary restraining order ng kanyang kampo. Si Senator Risa Hontiveros nanawagan kay de la Rosa na igalang umano ang batas. Mensahe niya sa kapwa senador ay sumuko na lang, makipagtulungan sa mga otoridad at sumunod sa proseso ng batas. Nanalangin din ng senadora na mapayapa at naaayon sa batas na resolusyon sa kaso ni de la Rosa na hindi lang aniya nakaapekto sa ilang institusyon kundi maging sa mismong bansa. Umaasa umano siya na manaig ang batas. Habang si Senator Erwin Tulfo naman, sinabing bagamat nais niyang sumuko na lang si de la Rosa upang hindi na ito mahirapan pa na magtago, nasa kapwa senador naman umano ang desisyon kung isusuko nito ang sarili sa otoridad. Nang tanungin naman kung anong mensahe niya kay de la Rosa, ani ni Tulfo ay pagdarasal na lang umano niya ang kapwa senador para sa maayos na kalusugan at malayo ito sa anumang sakit. Huwag niyang pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo. Wala naman po eh. Ang mensahe ko na lamang po pinagdarasal ko siya. Sana po nasa mabuti siyang kalusugan. Ilayo ng Panginoon Diyos sa sakit. Yun lang po yung aking mapapanalangin bilang kapwa senador. Yun lang po. At saka yung kanyang pamilya. Samantala, Bombo Genesis, good luck naman ang mensahe ni Senator Raffy Tulfo kay de la Rosa matapos na ibasura ang kahilingan nitong TRO. Ayon kay Tulfo, ang desisyon ng Korte Suprema ay nangangahulugan na nabigyan ng kapangyarihan ang executive branch para implementa ang International Criminal Court Arrest Warrant para kay de la Rosa. Ito pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Raffy Tulfo. Dahil dyan sa decision ng Supreme Court, it just simply means na binibigyan ng kapangyarihan ang executive branch para ipa-implement yung arrest warrant from the ICC para tumatog. Well, good luck kay Sen. Bato. Ngunit para naman sa mga kaalyadong senador ni de la Rosa na si Senator Amy Marcos, motion for TRO pa lamang umano ang binasura ng Korte Suprema. Hindi pa aniya nagpasyang katastasang hukuman hinggil sa pagkilala kung valid ba ang ICC warrant laban kay de la Rosa. Si Senator Robin Padilla naman, na person of interest sa pagtakas ni de la Rosa, sinabing bagamat wala siyang magiging komento sa desisyon ng Supreme Court, ikinalulungkot umano niya ito. Sabay giit na aantayin lamang umano ng kanilang hanay ang arrest warrant mula sa local court na siyang tangking kinikilala na valid. Ito pakinggan natin mga bahagi pahayag ng Senator Robin Padilla. Siyempre, malungkot yun. Wala naman tayo pwede maging reaksyon. Malungkot tayo. Kasi sa amin, tandaan ninyo, ang Senate, ang sabi ng aming SP, hihintayin namin ang warrant ng local court. Matatandaan na pinangalanan ng International Criminal Court si de la Rosa bilang umano'y co-perpetrator sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng kampanyang War on Drugs noong Administrasyong Duterte. At yan muna ang latest updates mula dito sa Senado. Ako si... Medyo matagal-tagal na rin mula noong nag-assume si Senator
Alan Peter Cayetano bilang Senate President, and then after nga yan, yung mga kontrobersiyang nangyari dyan sa may Senate hanggang sa pagtakas nga or pag-alis ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ilang araw na rin natin hindi nakikita si Senate President Cayetano. As of now, nagpapaunlak na ba siya ng panayam? Yes, Bombo Genesis, yan nga ang wino-workout natin kasi sa ngayon, nananatiling mailap itong si Senate President Alan Peter Cayetano sa media, Bombo Genesis. Ilang request na rin ang ginawa natin para itong si Senate President ay makapanayam natin, at kung hindi man siya pumayag sa isang panayam, Bombo Genesis, ay nire-request na nga lang natin na mag-Facebook Live na lang siya at sagutin itong mga katanungan sa kanya, Bombo Genesis. Ngunit wala pang nagiging pahayag itong si Senator Alan Peter Cayetano, Bombo Genesis. Pero unlike noong katatapos lamang nung Senate shooting, parang wala din tayo nakita na mga social media activities itong si Senate President Cayetano. May nababanggit ba siya or nababalitaan ba kayong pwedeng tinataguan sana niya sa media, or wala naman so far? Yan, matapos nga itong insidente ng putukan sa Senado at matapos na ipahayag sa publiko ni Interior Secretary John Vic Rimulya ang kanilang naging lumalabas sa kanilang investigasyon, ay hindi na nagsalita pa itong muli si Senate President Alan Peter Cayetano, Bombo Genesis. Tila naging tikom ang bibig ng Senate President matapos ang mga lumabas na initial na investigasyon ng Department of Interior and Local Government, Bombo Genesis. Or baka busy? Baka nagpapakalma, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Jello. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Agad ho nating hanguin ang report mula po dyan sa may Justice Department, mga kabombo. Yung pong mga footage ng closed circuit television ng Metropolitan Manila Development Authority. Ito po yung naglalaman ng footage ng video na umano'y pagtakas nitong sina Senator Bato de la Rosa doon sa Senado kasama si Senator Padilla. Hinihingi po ito ng Department of Justice na para mapag-aralan. May live report naman po dyan si Bombo Gran Hilario. Napakadyan, Bombo Genesis, humiling ang Department of Justice sa Metropolitan Manila Development Authority ng mga kopya ng CCTV footages sa mga kaganapan noong nakarang linggo sa Senado kasabay ng mistulang pag-eskapo o pagtakas ni Senador Bato de la Rosa. Ayon kay Justice Secretary Frederick Vida, partikular na kanilang hiniling ang mga kopya lalo na noong ika-14 ng Mayo kasunod na umalis si Senador Bato sa Senado ng alas 2 ng madaling araw. Kaugnay nito'y nakatakdang bisitahin ng binuong Special Panel of Prosecutors ang Senado upang pisikal na inspeksyonin ang lugar kung saan naganap ang insidente ng putukan. Ang naturong grupo kasi ay ang siyang inulunsad ng Department of Justice para tutukan ng investigasyon sa mga pangyayari kamakailan sa Senado. Ibinahagi pa ng kalihim ang pagkakatanggap sa report ng National Bureau of Investigation at Government Service Insurance System o GSIS. Habang humiling naman ng karagdagang panahon ang Philippine National Police sa pagsusumite ng ulat dahil sa patuloy pang pagkolekta ng mga dokumento. Ating pakinggan si Attorney Frederick Vida, ang Secretary ng Department of Justice. We also made a request to the MMDA for all footages related to, especially during May 14 after the 2:30 a.m. Apparent escape of Senator Bato from the Senate premises. Our panel also would be inspecting physically. The exact time would be either tomorrow or today. We'll be visiting GSIS premises, and there's request also for a similar visit also to the Senate premises where the event transpired. Yan ang tinig ng kalihim ng kagurang katarungan ng Secretary Frederick A. Vida. Samantala, Bombo Genesis dito sa National Bureau of Investigation, tiniyak nila ang aksyon at mga akbang ginagawa upang tuluyang maaresto si Senador Bato de la Rosa. Anila ay agad aarestuin ang senador sa oras na matunton o makita ito, ngunit aminadong sa kasalukuyan ay patuloy pa rin pinaghahanap. Samantala o patuloy pa rin, ngayong araw naghain ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na reklamo sa National Bureau of Investigation kontra kay Isabela Vice Mayor Attorney Harold Respicio. Partikular na kanilang sinampa ng abogado ng reklamong inciting to sedition
rebellion at unlawful public utterances. Muli, atin naman pakinggan dito si Attorney Melvin Matibag, ang Direktor ng National Bureau of Investigation. So, nandito po si Yusek Aboy Paralison ng CICC and of course Yusek Preso Sipolito. This is in connection with a case to be filed against Attorney Harold Respicio, Vice Mayor from Isabela, for his behavior sa social media. So, ang tinitingnan natin kaso dito is inciting to sedition, rebellion, and unlawful use of publication, unlawful utterances. So, ang nag-issue ng complete affidavit, ang nag-execute is no other than Aboy Paraiso. And of course, the support Yusek Precious Sipolito. No? So, yun lang. Nag-file sila sa amin, you do the investigation and case with that, and eventually, we'll file it to the Department of Justice for proper disposition. Morning. Ating napakinggan ang tinig ni Attorney Melvin Matibag, ang Direktor ng National Bureau of Investigation. Kaugnay ang reklamo sa mga sinambit ni Attorney Respicio na mapayag ng paghihikayat umano sa publiko ng magrevolusyon kontra sa gobyerno. Ayon naman kay Undersecretary Renato Aboy Paraiso, posibleng maghain rin sila ng disbarment case laban sa vice-alkalde. Bombo Genesis. Okay. Hindi ba masyadong late na Bombo Grant yung paghingi ng Justice Department doon sa kopya ng CCTV? Anong sabi nila dito? Anong ina-expect nilang makita doon sa kopya ng CCTV? Ina-expect pa rin ba nilang buo ito or hindi siya tampered hanggang ngayon? Bombo Genesis, nais nga makumpirma o masiguro ng Department of Justice yung mismo nga timestamp ng mga pangyayari at ihahalin tulad o ikukumpara nila ito sa mga initial report o yung report ng investigasyon mula sa mga ahensya kanilang inatasan na magsumite sa tanggapan katulad ng Philippine National Police at National Bureau of Investigation maging ng Senado upang nang sa gayon ay layon na nila rito yung mas malawak na investigasyon upang matiyak at masiguro ang katotohanan sa likod ng mga pangyayari at insidente sa Senado kamakailan. Bombo Genesis. Let's hope na gumagana yung mga footage or yung mga closed circuit television unlike dun sa naunang report natin dyan sa may part ng Senate. Maraming salamat, Bombo Grant. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Grant Hilario para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 15 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga development ho tayo, sinabi ni dating Bayan Muna Representative Carlos Isagani Zarate na ang kasabihang maaari kang tumakbo at magtago pero hindi ka huli o sa huli ay hindi ka rin makakataka sa hustisya ay hindi na lamang ho isang pahayag kundi isa ng nalalapit na matibay na realidad para kay Senator Ronald De La Rosa. Inayag ito ni Zarate matapos iutos ng Justice Department ng pagpapatupad ng pag-aresto kay De La Rosa kaugnay ng kinakarap nitong kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court na may kaugnayan pa rin yan sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Ayon sa dating mambabatas, hindi na maaring magsilbing bureaucratic bunker ang Senado upang makaiwas sa mga kasong may kaugnayan sa munoy paglabag sa karapatang pantao. Anya, isa itong mahalagang hakbang para sa mga pamilya ng mga biktima na matagal nang naghihintay ng hustisya. Dagdag pa ng dating mambabatas, ang susunod na hamon ay nakasalalay sa magiging hakbang ng Administrasyong Marcos at sa pagpapatupad ng batas ng mga otoridad kung mananaig ang rule of law at kung pairalin ang mga institutional loyalty. Nanindigan naman si House Justice Committee Chairperson at Lead Prosecutor Derville Luistro na hindi dapat ginagawang batayan ang naganap na kaguluhan sa Senado upang husgahan ang maging takbo ng impeachment trial. Ginawa ng abogadong mambabatas ang naturang pahayag kasunod ng mga serye ng pangyayari sa mataas na kapulungan tulad ng leadership change, pagkahabol kay Senator Ronald Bato de la Rosa para maisilbi ang kanyang warrant at ang kontrobersyal na pamaril noong Mayo 13. Sa unang pagkakataon, ayon kay Luistro, nakakakita ang publiko ng mga pagkahabulan, putukan at iyakan at iba pang mga kaganapan sa loob ng mataas na kapulungan. Ngunit kailangan anya na ihiwalay dito ang impeachment proceedings. Ayon sa mambabatas, tiwala siya na batid ng mga senator judge ang kanilang duty at hindi dapat pinagdududahan ang kanilang paggampan sa kanilang papel bilang mga husgado. Binigyang diin ng lead prosecutor ang kanyang paniniwala na kung gaano kasagrado ang tingin ng House Prosecution Panel sa kanilang tungkulin
Ganon din dapat ang tingin ng mga senador sa kanilang papel bilang senator judges. Git ng batigang mambabatas, hindi dapat ihalo ang anumang nangyaring kaguluhan sa Senado sa mangyayaring impeachment trial kasunod ng naunang pag-convene ng mataas na kapulungan bilang isang impeachment court. Samantala sa mga balita pang tinutukan ng ating news team, si Representative Zia Alonto Adjong sinabi na katotohanan at due process ang dapat naman naig sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si Representative Jervil Luistro naman sinabi na magpapatuloy ang impeachment trial kahit hindi dumalo ang Vice Presidente. May report dyan si Bombo Annalise Subirano. Katotohanan at hindi political theater ang inaasahan ng publiko sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa darating na July 6, 2026. Ayon kay Lanao del Sur Representative at House Impeachment Trial Spokesperson Zia Alonto Adyong, tungkulin nilang iharap ang ebidensya ng malinaw, profesional at naaayon sa konstitusyon. Sinabi rin niya na bagamat wala silang natatanggap na formal pang abiso mula sa Senado hinggil sa schedule ng paglilitis, handa na umano ang 11-member prosecution panel sa anumang takdang petsa ng impeachment court. Binigyang diin ni Adyong na ang impeachment trial ay hindi laban sa Mindanao, Davao o anumang region, kundi bahagi ng constitutional process ng bansa. Anya, ang botong 257 members ng Kamara mula sa iba't ibang rehiyon ay patunay na dapat marinig ng buo ang ebidensya sa Senado. Dagdag pa ni Adjong, dokumento, opisyal na record at mga sinumpaang salaysay ang ihaharap ng prosecution panel at hindi umano dapat pairalin ang ingay ng politika o social media narrative sa pagdedesisyon ng kaso. Samantala, inihayag naman ni Batangas Representative Jervil Luistro na magpapatuloy ang impeachment trial laban kay VP Sara Duterte kahit hindi ito personal na dumalo sa mga pagdinig sa Senado. Ayon kay Luistro, nakasaad sa Senate impeachment rules na maaring ituloy ang paglilitis kahit hindi magsumite ng sagot o humarap na ang Vice Presidente at ang kanyang legal team. Anya, otomatikong itinuturing na not guilty plea ang hindi pagdalo ni Duterte sa paglilitis. Binigyang diin pa ng mambabatas na maaring maging disadvantageous sa depensa ni Duterte ang patuloy na pagliban nito dahil mahalaga ang pagharap at pagsagot sa mga alegasyon sa impeachment proceedings. Nauna lang sinabi ng kampo ni Duterte na nakadepende sa pangangailangan ng korte ang pagdalo ng Vice Presidente sa impeachment trial. Pakinggan natin si Representative Jervil Luistro. It will be disadvantageous for her if she will not be presenting her evidence because there's already evidence presented by the complainant and the same evidence will be presented before the impeachment court. If this evidence will continue to be unrebutted, uncontroverted, there is a possibility that the senator judges will be appreciating the evidence in favor of conviction. But of course, as I have said earlier, it will depend entirely on the appreciation and judgment of the senator judges. Si Representative Jervil Luistro. Mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 23 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update muli tayo sa iba pang mga development sa kaso pa rin na bumabalot kay Senator Ronald Bato de la Rosa, ang dating hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Ang husang tumulong sa posibleng manhunt operation laban kay Senator de la Rosa. Isang abogado rin, inihayag na posible ang citizen's arrest laban sa senador. May live report si Bombo Isa Cotonel. Yes, Bombo Genesis, Bombo Jai, inihayag nga ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III, ang dating hepe ng Philippine National Police, na posible umano siyang tumulong sa posibleng operasyon laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa na itinuturing ng pugante ng Department of Justice. Sa isang pulong balitaan ngayong araw dito sa lungsod ng Maynila, sinabi ni Torre na bilang bahagi pa rin siya ng gobyerno ay maaari silang sumama sa anumang manhunt operation kung kinakailangan. Ayon kay Torre, bahagi pa rin naman siya ng pamahalaan kaya maaari umano talaga sila makilahok sa manhunt. Ngunit pabirong sinabi na maaasahan talaga na kikilos lalo na kung matatagpuan ng senador sa sakop nila bilang isang ahensya.
Anya, kapag may utos mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay wala umano siyang pagpipilian kundi sumunod. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng dating nagsilbing Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Pa rin naman ako ng gobyerno eh. Kaya sa manhunt, in terms of manhunt, pwede talaga kami sumali. Binabantayan namin, malay mo, nagtago sa landfill, nagtago sa estero, nagtago dyan sa kalsada. Ayan, pwede nyo kami maasahan dyan. O, di ba? Pero sa ibang mga areas na may iba namang mga Office of Primary Responsibility, eh, sila naman trabaho kasi whole of government approach ka eh. Pag presidente ng utos, automatic no choice, di ba? Binigyan diin ng dating hepe ng pambansang kapulisan na ang pinakamahalaga rito ngayon sa proseso nga ng pagsilbi ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa ay ang pagrespeto sa proseso at sa batas. Anya, bilang law enforcement agency, kailangan hindi hinuhusgahan ang kaso ngunit matiyak na tama ang proseso. Si Torre ay kabilang sa mga opisyal na naging bahagi ng mga operasyong umanto sa pagkakaaresto ni na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Apollo Kibuloy. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig muli ni General Nicolas Torre III, ang nagsilbing dating Philippine National Police Chief. Pero ito nga ang bottom line dyan. Ang pagtingin ko dyan sa mga bagay na yan kasi institutional yan eh. It's not about a person. It's not about me. It's not about Senator Bato. It is about a process. It is about a system. It is about a law. And it is about a job na desisyonan mo na lang personally kung ikaw inutusan whether you do it or not. Kasi maliwanag naman. Ito na, naglabasan na ang mga desisyon ng mga abogado na talagang overwhelmingly, at saka yung mga otoridad na mismo nagsasabi, legal ang warrant, pwede nyo i-implement yan, at yan ay sa tingin ko, we have to respect the process, let the systems work, because police sa law enforcement, hindi po pwedeng mamili ka kung alin ang i-implement mo, alin ang hindi, because at the end of the day, the job of the police is not to judge the case, but to implement the processes, and in this case, the Matatandaang naghain nga ng panawagan ang Department of Justice na sumuko si De La Rosa matapos itong hindi matagpuan ng mga otoridad kaugnay ng mga kasong kinakaharap nito. Samantala, sa iba pang balita naman, inihayag ni Attorney Rameses Villa Gonzalo, isang International Criminal Court accredited lawyer, na posible umano ang isang citizen's arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Anya, kapag may valid warrant of arrest kasi ay posible naman ang pagtulong ng publiko sa pag-coordinate sa law enforcement agencies kung sakaling mamataan si De La Rosa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Attorney Rameses Villa Gonzalo. Meron naman tayong katungkulan. It's a civic duty of all citizens. Pag merong valid warrant of arrest, pwede tayong makatulong, not necessarily na tayo ang maghuhuli talaga sa kanya. So perhaps the people can coordinate with the law enforcement authorities. But specifically on the matter whether or not pwede ba tayong mag-act via citizen's arrest, meron naman tayong katungkulan. It's a civic duty of all citizens. Mula sa lungsod. Bumbuisa. Yes, Bombo Genesis. Just to clarify, as of now, May 22, may order na ba kay General De La Rosa na sasali or hanggang dito pa lamang yung kanyang statement? Sa ngayon, Bombo Genesis, wala pa naman din talagang opisyal na hiling itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero kasi nung usap-usapan din talaga yung naging matagumpay niya ngang operation laban dito sa magkasunod nga kay Apollo Kibuloy, pati na rin dito kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. So kaya talagang lumulutang yung pangalan ni General Nicolas Torre III, lalo na ngayon na hinahanap na nga ng pamahalaan itong si Senator Ronald Bato de la Rosa. Katulad nga na nabanggit niya kanina, Bombo Genesis, handa naman siya dahil ay bahagi pa rin naman siya ng pamahalaan at ang lahat ng kaya niyang maitutulong dito sa manhunt operation ito
ay isasagawa niya. Pero sa ngayon kasi, Bombo Genesis, as you all know, talagang general manager siya ng Metropolitan Manila Development Authority. Kaya naman pinagfo-focusan niya rin yung magiging pagtulong nila sa mamamayan para nga dito sa mga parating na tag-ulan, Bombo Genesis. Yung post niya lately, saan ka man, hahanapin ka namin, hahalugugin ka namin, huhukayin ka namin. May paliwanag sa tungkol dito, Bombo Isa, kasi parang ina-associate ng public iyon doon sa posibleng manhunt kay Senator De La Rosa. Sa ngayon, Bombo Genesis, wala namang specific na binigay talaga si General Nicolas Torre III patungkol doon sa mga post niya. Pero tama ka nga, talagang ina-associate ito ng publiko para nga dito sa manhunt operation ng laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Pero ang pagtitiyak ni General Nicolas Torre III na tuloy pa rin naman ang trabaho niya at kung hilingin nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay wala naman daw siyang choice kung hindi sumunod dito sa kahilingan ng ating Pangulo, Bombo Genesis. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Iginiit naman ng ilang political analyst na mas magiging maayos ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte kung isang abogadong senador ang mamumuno sa paglilitis. Ayon sa ilang eksperto, maaari daw kung mauwi sa kaguluhan ng impeachment trial kung hindi legal trained ang presiding officer dahil kailangan nito ng mahigpit na pagsunod sa rules of procedure at tamang paghawak sa technical na aspeto ng batas. Binanggit din niya na isa sa mga dahilan kung bakit naging komportable siya sa liderato ni Senate President Alan Peter Cayetano ay ang kanyang legal background na anyay makakatulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa gitna ng mga sensitibong usapin sa Senado. Ipinunto pa ng political analyst na si Attorney Banayo na kakaunti lamang ang mga abogadong senador sa kasalukuyan at mas limitado pa ang mga aktual na trial experience, kaya mahalaga ang presensya ng legal expertise upang matiyak ang maayos na pamumuno sa impeachment court. Samantala, mariing tinutulan ni Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro at dating 3-term Representative Surigao del Sur Representative Robert Ace Barbers ang panukalang payagan ng online participation o pagboto ng senator judges sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Luistro, mahalaga ang personal na masaksihan ng mga senator judge ang paglilitis, kabilang narito ang testimonya ng mga saksi, yaong mga dokumento at iba pang mga ebidensya upang tama nilang ma-appreciate ang kaso. Iginiit pa ni Representative Luistro na hindi dapat isinasagawa sa virtual setup ang ganitong uri ng mabigat na constitutional process. Sinangayunan din ito ni Representative Barbers at nagsabing ang impeachment trial ay nangangailangan ng aktual na pisikal na pagdalo ng mga senador na magsisilbi bilang senator judges. Bilang mga hukom, anya posibleng maapektuhan ang integridad ng proseso kung papayagan ng online voting, maliban na lamang sa mga merong valid na medical reasons o medical conditions. Pamanapan ng mga opisyal, ang panukalang online participation ay maaari daw na magbukas ng pinto sa posibleng pang-aabuso at political maneuvering, lalo na sa gitna ng usapin kaugnay ng mga senador na posibleng maapektuhan ng issue kay Senator Ronald Bato de la Rosa at sa umiinit na sitwasyon sa impeachment proceedings. Samantala, nagpahayag naman si Senator Panfiliping Lacson ng tinawag niyang double relief matapos siyang mapalitan bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, ang komite nagsisiyasat sa mga aligasyon ng irregularidad at katiwalian sa gobyerno. Pinalitan si Senator Lacson ni Senator Pia Cayetano isang linggo matapos mahalal bilang Senate President ang kanyang kapatid na si Senator Alan Peter Cayetano sa gitna ng bigla ang pagbabago sa liderato ng Senado. Sinabi ni Senator Lacson na nakahinga siya ng maluwag sa kanyang pagkakabawas sa tungkulin bilang pinuno ng komite. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinangunahan ni Senator Lacson ang investigasyon sa umano'y Manomalia Flood Control Projects na naging bahagi rin ng pagbuo ng mga kaso laban sa ilang personalidad na naiugnay sa kontrobersiya. Oras natin, meron na lamang ho tayong 26 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Ang sinibak na pulis mula sa Headquarters Support Service ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas handa raw hong harapin ang investigasyon laban sa kanya.
Maki-update po tayo mula sa may pambansang pulisya ng Pilipinas sa pamagitan ni Bombo Jovino Galang. Handang harapin ni Philippine National Police Custodial Center's Police Major Reynaldo Pañebe Jr. ang kaso na ihaharap sa kanya matapos na siya ay sibakin sa pwesto dahil sa aligasyon ng pangingialam sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Headquarters Support Service Chief Police Brigadier Manuel Abrujena na kanyang nakausap si Pañebe kung saan haharapin ito ang nasabing kaso. Ginaman ni Abrujena na matapos na may parating ang reklamo mula sa National Police Commission o NAPOLCOM ay pinatupad ni Abrujena ang nasabing pagpapalis sa pwesto kay Pañebe. Ina-allege po ng complainant ng mga missing sabungeros na nagkaroon po ng interference si Police Major Reynaldo Pañebe Jr. Na nagsasabi po na naging kasangkapan siya upang magkaroon po ng alleged violation. Hindi pa po namin sa kasalukuyan masasagot kung totoo o may katotohanan na pinapasok dahil wala pa po kaming matibay na pagkukunan ng ebidensya kung nagkaroon talaga ng pagtanggap ng mga unauthorized visitors doon po sa ating mga persons under police custody. Magugunitang inireklamo ng mga kaanak ng nawawalang sabungero ang ilang mga kapulisan kung saan sila pa umano ang nagsisilbing tulay para tuluyang iatras ang kaso laban sa mga sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Ngayon, hindi pa po niya napangalanan o during our conversation with him, hindi po niya napangalanan kung sino po yung mga tao na bumibisita doon sa ating PUPC. Base po doon sa inirereklamo dahil araw-araw naman po sa mga visiting hours ay malaya pong tumatanggap ng bisita ang ating mga PUPC. Ito si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, nalagpasan na umano ng Marcos administration itong tatlong nagdaang administrasyon pagdating sa antas ng pangungutang ng bansa. Ayon sa Ibon Foundation, umabot na sa halos 18.5 trillion pesos ang kabuuang utang ng Pilipinas hanggang Marso ng kasalukuyang taon. Katumbas ito ng tinatayang 126.6 billion pesos kada buwan na nadaragdag sa utang sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Nakikita niyo sa inyong mga screen, mga kabombo Star Nation, ang mga data at mas malakas umano ang pangungutang ng Administrasyong Marcos kumpara sa mga nagdaang pamumuno ni former President Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Noynoy Aquino III at former President Rodrigo Roa Duterte. Dahil sa patuloy na paglobo ng utang, malaking bahagi ng pondo ng pamahalaan ay napupunta sa pagbabayad ng interes sa halip na magamit sa mga serbisyong panlipunan gaya ng edukasyon, kalusugan at infrastruktura. Sa pagtaya pa ng Ibon Foundation, umaabot sa 663,148 pesos ang utang ng katumbas yan ng bawat pamilyang Pilipino. Meron na lamang po tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo hanggang 1:00 ng hapon. Nanindigan naman si Father Ranelio Aquino, ang nagsisilbing Dean ng Graduate School of Law ng San Beda University, na wala nang anumang balakid upang tuluyang arestuhin si Senator Ronald Bato de la Rosa. Maaari niyang ipatupad ang arrest warrant na inilabas ng International Criminal Court laban sa senador nang walang anumang legal concern kasunod ng pagtanggi ng Supreme Court sa hiling ng kanyang kampo na temporary restraining order. Dahil hindi pinagbigyan ng Supreme Court ang hiling nitong si Senator de la Rosa para sa temporary restraining order, wala na rin anyang sandalan ng kanyang kampo para pigilan pa ang legal na pagsisilbi ng kanyang warrant. Sa ngayonan niya, maaari nang kumilos ang kahit anong law enforcement agency tulad ng Philippine National Police, National Bureau of Investigation, maging ang Criminal Investigation and Detection Group at iba pa. Natanong din ng legal luminary ukol sa naunang pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na hindi raw ang naturang ahensya ang mangunguna sa pagpapatupad ng warrant kundi ang Justice Department. Ayon kay Father Aquino, hindi niya raw alam kung saan kinukuha nitong si Secretary Rimulya ang naturang ideya.
Samantala, itinuturing naman ang grupong Kontradaya bilang peking anti-political dynasty bill ang bersyon na nakalusot sa second reading ng Kamara de Representantes. Ayon kay Kontradaya Convener Professor Danilo Araw, ang naturang bersyon ay hindi anya tunay na tumutugon sa mga ugat ng political dynasty sa Pilipinas. Ito rin ang dahilan anya kung bakit matagal na nilang kinikwestiyon ang naturang bersyon bago pa man ito pumasa sa ikalawang pagdinig. Git ng propesor, ang bersyon ni na Representative Sandro Marcos ay inaprubahan ng Kamara sa kabila ng maraming kumukwestiyon dito dahil sa mga kontrobersyal na nilalaman tulad ng hanggang second degree of consanguinity lamang ang mga pipigilang tumakbo. Ito ay taliwasan niya sa nais ng marami na paabutin ang saklaw hanggang sa fourth degree of consanguinity. Dapat ay kasama rin anya ang mga dynastic succession. Nanindigan din ang profesor na hindi dapat limitado sa elected officials itong sakop ng anti-political dynasty bill. Dapat anyang isama rin ang mga appointive officials, lalo na ang mga nasa mahahalagang posisyon sa gobyerno tulad ng secretary, undersecretary at iba pang key government positions. Ngayong linggo ay pumasa sa ikalawang pagbasa ang anti-political dynasty bill, tapos itong makakuha ng sapat na suporta mula sa mga mambabatas. Sa ibang mga balita ho tayo, mga kabombo, nagpahayag naman ng suporta si House Speaker Faustino Boyede III sa mga panukalang magpapalakas sa proteksyon at representasyon ng mga indigenous people o ito yung mga katutubo, partikular na sa panahon ng kalamidad at iba pang mga emerhensiya. Ayon kay Speaker D, mahalagang matiyak na hindi naiiwan ng mga katutubo, lalo na ang mga nasa malalayong lugar na mas vulnerable sa sakuna. Binigyang din ng mababatas ang pangangailangan ng mabilis at organisadong pagtugon upang agad na maihatid sa kanila ang anumang tulong mula sa gobyerno. Sa pakipagpulong sa mga opisyal ng National Commission on Indigenous People, tinalakay ang mungkahing magkaroon ng nakalaan na quick response mechanism para sa mga IP o Indigenous People communities. Inirekomenda rin ni Speaker D ang pagbuo ng mas maayos na database nitong mga katutubo upang mapadali ang pagbibigay ng ayuda sa kanila o sa kanilang mga komunidad. Kasabay nito ay naprubahan din ng Kamara de Representantes sa ikatlo at pinal na pagbasa ang ilang mga panukalang batas para yan sa kapakanan ng mga katutubo. Kabilang na rito ang panukalang pangangalaga sa writing system nila at libreng professional examination para sa mga kwalipikadong indigent. Kabilang na yung mga miyembro ng indigenous people communities. Samantala, nakapagtala naman ang Department of Health ng mahigit 4,600 na bagong kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa ating bansa sa unang 3 buwan ng 2026. Batay sa datos, itong Human Immunodeficiency Virus and Acquired Immunodeficiency Syndrome Surveillance of the Philippines umaabot sa mahigit 4,000 na bagong HIV cases. Ang naitala mula sa Enero hanggang Marso, ito'y mas mataas kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ayon sa ahensya, nasa mahigit 1,000 o katumbas ng 24% ng mga bagong kaso ang natukoy na mayroong advanced HIV sa oras ng kanilang diagnosis. Pinakamataas ang naitalang bilang ng HIV infection sa National Capital Region na mayroong 989 cases na sinundan naman ng Calabarzon, Central Luzon, Sorsogon at Davao Region. Oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 18 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa ibang mga balita ho tayo, nagbabala ang Department of Trade and Industry na maaaring magkaroon ng bahagyang pagtaas ng presyo ng ilang mga pangunahing bilihin matapos ho yan ang paghahain ng kahilingan ng ilang mga manufacturer para yan sa price adjustment. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, kabilang sa mga posibleng maapektuhan ang mga delatang sardinas at ilang instant noodle products. Gayunpaman, sinabi niyang hindi pa pinal ang anumang pagtaas dahil kasalukuyan pa itong sinusuri ng Department of Trade and Industry. Anya, manatiling matatag ang presyo ng 68% nitong mga pangunahing bilihin na minomonitor o binabantayan po ngayon ng Trade and Industry Department at wala pa umunong pahayag mula sa mga producer, mga manufacturer ng iba pang mga produkto katulad ho ng processed meat, ang mga gumagawa ho ng gatas at tinapay hinggil sa pagtaas ng presyo. Ipinaliwanag din ni Secretary Roque na ang mga mungkahing price increase ay may kaugnayan sa patuloy na pagtaas ng gastusin sa fuel at logistics. Dulot po yan ng tensyon sa gitnang silangan
at yung mga pagkaantala sa mga ruta na pangkalakalan. Gayunpaman, tiniyak din ng Trade and Industry Department na umaasa pa rin silang mahapanatili ng mga manufacturer yung kasalukuyang presyo upang hindi madagdagan ang pasanin ng mga mamimili. Samantala, hinimok naman ang kampo ni former House Speaker Martin Romualdez sa mga opisyal ng Peanut Gallery Media Network na sagutin ang mga kasong isinampa laban sa kanila sa korte at hindi online. Ayon kay Attorney Elaine Atienza, ang tagapagsalita ni Romualdez, kumpiyansa ang kanilang kampo sa lakas ng kanilang ebidensya at iginiit na ang korte ang tamang lugar upang timbangin at suriin ang mga ito. Anya, hindi sila makikilahok sa mga haka-haka o pagtalakay sa kaso online habang nagpapatuloy ang pagdinig. Matatandaang iniulat ng National Bureau of Investigation itong pag-aresto sa founder na nasabing network na si Franco Mabanta, kaugnay na umano'y tangkang 350 million extortion laban kay former House Speaker Romualdez. Pinabulaanan din ng kampo ni Romualdez sa mga pahayag na ang kaso ay pag-atake sa press freedom. Ayon naman kay Attorney Atienza, hinihikayat nila ang sinuman na magsumbong sa mga otoridad kung mayroong reklamo, ngunit dapat umanong dumaan ito sa wastong proseso. Dagdag pa ng abogado, hindi umano hashtags, online posts ang magpapasya sa mga kaso kundi ang mga ebidensya, batas at desisyon ng hukuman. Meron na lamang ko tayong 15 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Update na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Babujay. Ang Kamara de Representantes naman nilinaw na walang matatanggap na bayad ang mga legal luminaries na magiging bahagi ng House Prosecution Panel sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. May report dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Nilinaw ng Kamara de Representantes na walang matatanggap na anumang bayad ang mga legal luminaries na magiging bahagi ng House Prosecution Panel para sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radyo kay House Prosecution Panel, spokesperson Representative Zia Alonto Adyong, sinabi nitong voluntaryong magsisilbi ang mga kilalang abogado at legal experts na tutulong sa paghahanda ng kaso at presentasyon ng mga ebidensya kaugnay ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Sinabi rin ng House Prosecution Panel ng pagkuha ng mga eksperto ay bahagi ng hakbang upang matiyak ang matibay na legal na batayan ng kanilang kaso sa oras na magsimula ng impeachment trial sa Senado bilang impeachment court. Anya, hindi bababa sa 5 private lawyers ay inaasahang magpapatibay ng posisyon ng House Prosecution Panel sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Yes, sa ngayon po marami pong nagbo-volunteer na maging parte ng private prosecution. So binubuo naman po yung magiging bilang nila. So as far as I can recall, may hindi naman ito bababa ng 5. So marami pong mga private prosecutors, private lawyers that are willing to participate in the impeachment trial as part of the prosecution team, voluntary po ito. Ibig sabihin, they are not receiving any compensation. Si House Prosecution Panel spokesperson, Representative Zia Alonto Adyong. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Karagdagan sa ating mga provincial report, mga kambo, si Senator Robin Hood Padilla, delikado raw kung mamuno sa Public Information and Mass Media Committee ng Senado dahil daw sa madali siyang mabiktima ng mga fake news. May update po dyan ng Bombo Radyo Rojas. Kinwestiyon ng grupong karapatan ang pagkakatalaga kay Senator Robin Padilla bilang chairman ng Senate Committee on Public Information and Mass Media. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Raul Manuel, National Council Member ng Karapatan, sinabi nito na questionable umano ang kredibilidad ng senador kung siya mismo ay umano'y nagpapakalat ng fake news. Ayon kay Manuel, maging ang chairman ng naturing komite ay madaling naniwala sa isang chain message na kalaunan ay napatunayang maling impormasyon. Matatanda ang binati
pagbabatikos sa Senador Padilla matapos niyang ibahagi sa kanyang Facebook page ang isang chain message kaugnay sa umano'y Meta privacy hoax. Giit pa ni Manuel, nakababahala umano na ang isang opisyal na madaling malinlang ng hindi beripikadong impormasyon ay siyang mamumuno sa komiteng may direktang kinalaman sa public information at mass media. Dagdag pa nito, kung nais umano ng senador na magkaroon ng advokasya, mahalagang malaman ito kung saan dapat ituon ang kanyang pansin at hindi basta madadala lamang ng emosyon o mga hindi kumpirmadong impormasyon online. Tingin ko hindi siya deserving doon kasi nga recently ang dali niyang napaniwala doon lang sa mga copy-paste na post sa Facebook. Yung mga, kumbaga kung dati pa ko sa text yung mga chain messages, no, na pina-forward, binablast. Ngayon naman dahil online copy-paste. Ang hirap na ganun kadaling mahulog sa mga o maniwala sa mga hindi totoong post ang magiging chairman ng ganung tipo ng committee. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpatuloy ang matinding banggaan ng posisyon ng Estados Unidos at Iran matapos sigiit ni United States President Donald Trump na nais ng Amerika na makuha ang stockpile ng highly enriched uranium ng Iran at panatilihing bukas ang pagdaan ng mga barko sa Strait of Hormuz. Ayon kay Trump, hindi papayagan ng United States na manatili sa Iran ang uranium stockpile dahil sa pangambang maaari itong gamitin sa paggawa ng nuclear weapons kahit iginiit ng Tehran na para lamang ito sa mapayapang layunin. Sinabi rin niya nga maaring sirain ng United States ang naturang stockpile kapag nakuha ito. Marin din niyang tinutulan ang plano ng Iran na maningil ng bayad sa mga barkong daraan sa Strait of Hormuz, isang mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan ng langis. Giit ni United States President Trump, isang international waterway ito at hindi dapat lagyan ng toll fees. Samantala nananatiling mabagal naman ang usapang pangkapayapaan sa gitna ng nagpapatuloy na tensyon habang patuloy ding naaapektuhan ang pandaigdigang ekonomiya dahil sa pagtaas ng presyo ng langis at pangamba ng supply ng enerhiya. Bombo Sports News. Dating mga sports news, mga kabombo, isang taekwondo coach mula sa may probinsya ng Pangasinan ang labis pong natutuwa matapos na mag-qualify ang dalawa sa kanyang mga estudyante sa nagpapatuloy pa rin na palarong Pambansa 2026. Maki-update ho tayo sa pamagitan ng Star FM Dagupan. Labis ang kasiyahan ng isang taekwondo coach na tubong Mapandan, Pangasinan na si Coach Ron Servito matapos makapasok ang dalawa sa kanyang mga estudyante na sina Alexandra Alarcio at Beethoven Jan Butuyan sa nalalapit na palarong Pambansa 2026 na gaganapin sa May 24 to 31 sa Agusan del Sur. Ito ay matapos mapagtagumpayan ang kanilang kampanya sa Region 1 Athletic Association May 2026 na ganap sa may kanton ng Ilocos nito lamang nakaraang buwan. Sa eksklusibong panayam ng Star FM dagupan kay Coach Servito na isa ring dating player sa palarong Pambansa, nagpaabot ito ng mensahe para sa mga atletang sasabak sa nasabing palaro. Go for gold. Kaya natin yan. As a previous athlete and palarong Pambansa player, the competition is very prestigious, sobrang competitive, and of course, don't forget to enjoy the event and go for gold. Sa ngayon ay puspusan pa rin ang kanilang ginagawang pag-aanda bilang pagtutok naman sa nalalapit na kompetisyon at umaasang makapagbigay ng karangalan ang kanyang mga atleta para sa probinsya ng Pangasinan. Yan ang balita mula rito sa Story FM Dagupan. Ako si Star DJ Alan Pawikan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa atin pong mga sports news, mga balitang pampalakasan, mga kabombo, opisyal na pong mga Filipino citizen ang dalawang dayuhang basketball player. Itong sina Malik Diof at itong si Elizabeth Janet Means. Si Diof, mga kabombo, ay naging bahagi po ng pagkakapanalo ng University of the Philippines o UP Fighting Maroons ng University Athletic Association of the Philippines Season 84 Championship. Kinilala rin po siya bilang most valuable player sa Season 85 at isa rin po siya sa mga ikinukonsidera na maisama doon sa 3x3 pool ng Gilas Pilipinas. At siya rin po ay isa sa mga tinitignan na pwedeng sasabak sa mga international competition
na inaasang sasalihan po ng 3x3 pool ng Gilas sa susunod na taon. Sa kabilang banda naman, itong si Means, mga kabombo, ay naglalaro sa ilalim po ng Gilas Pilipinas Women's National Team at isa rin po sa mga pangunahing player ng buong roster ng national team. Siya ay American-born at siya ho ay may tangkad na 6'0 at isang professional basketball player na naglalaro bilang forward. Ang kanyang pamilya ay meron pong mga koneksyon sa Naga dyan sa may Camarines Sur. Pareho namang naging Filipino citizen ang dalawang basketball player matapos ngang mag-lapse into law. Yung pong Republic Act No. 12318 at Republic Act 12319. Ito ho yung mga batas o mga panukalang batas para ho sa kanilang naturalization kaya automatiko po sila na naging naturalized Filipino citizen. Karagdagan sa ating mga sports news, mga kabombo, sa mga fans ng National Basketball Association, sa mga nag-aabang po sa nagpapatuloy pa rin na Eastern Conference Finals 2026, dinominan ng New York Knicks. Yan pong Game 2 laban sa Cleveland Cavaliers. Yan ay sa score na 109-93. Tangan po ng Knicks, mga kabombo, ang 16 points na kalamangan sa panalo para po ibulsa itong 2-2 na serye laban sa Cleveland Cavaliers. Yan ay nagawa ng New York sa pamamagitan po ng overall shooting percentage na 52%. Sa kabilang banda, mga kabombo, ang nagawa lamang po ng Cleveland Cavaliers ay 38.8 or 38.8 na field goal overall. Sa kabuuan po ng laban ay tanging 3 o 9 na 3-pointers ang naipasok ng Cleveland Cavaliers habang 21 ang nagawa ng New York Knicks sa kabuuan po ng laban. Sa panalo po ng New York, mga kabombo, ang nanguna pa rin po dito ay ang point guard na si Jalen Brunson. Siya po ay kumamada ng 19 points, 14 na assists. At pangalawa naman sa mga scorer ng Knicks ay ang forward na si Josh Hart. Siya po ay kumamada ng 26 points at 7 assists. Ang big man o ang nagsisilbing sentro po ng New York, mga kabombo, na si Karl Anthony Towns, kumamada po siya ng 18 points at 13 rebounds. Sa kupunan ng Cleveland Cavaliers naman ay nalimitahan lamang po sa 26 points at 4 na rebounds ang shooter na si Donovan Mitchell. Ang isa pang point guard na si James Harden ay nalimitahan lamang po sa 18 points, 6 na rebounds. Kasama rin po dito ang 2 steal. Habang ang forward na si Evan Mobley ay kumamada po ng 14 points, 6 na rebounds, 3 assists at 2 blocks. Samantala, yun hong Game 3 at Game 4 sa pagitan pa rin ng dalawang koponan ay gaganapin na, mga kabombo, sa Cleveland, Ohio, doon po sa home court ng Cavaliers. Bombo Business News. Para sa ating business report, nananawagan ngayon ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa pamahalaan na magpatupad ng 380 pesos kada kilo na price cap para huyan sa lokal na liempo sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng karne ng baboy sa mga pamilihan. Ayon sa naturang grupo, kinakailangan na ang interbensyon ng gobyerno dahil natiling mataas ang retail prices ng baboy kahit na bumaba na ang farm gate price at patuloy ang pagdami ng imported pork sa mga merkado sa bansa. Batay ho sa datos ng Department of Agriculture, ang presyo ngayon ng liempo sa ilang palengke ho ng Pilipinas ay lagpas na sa angkop na halaga at higit pa dun sa target na presyo ng SINAG. Ang farm gate price naman ng baboy mula ho sa mga lokal na mga magbababoy ay bumaba, kaya ho umapil ang mga grupo na suriin ang supply chain at markup sa pagitan po ng farm at retail. Tinatayang mahigit sa 1.4 billion pesos na halaga ng imported pork. Yan pong pumapasok kada taon o kada buwan ayon sa Bureau of Customs na nakakapekto naman sa kompetisyon ng lokal na produkto. Sa nakaraan, nagpatupad na rin ang pamahalaan ng price ceiling sa karne noong 2021 sa gitna po yan ng African Swine Fever outbreak. Ngunit pansamantala lamang ito. Git po ng naturang grupo, ang panukalang price cap ay makakatulong upang mapanatiling abot kaya ang presyo ng liempo para ho sa mga mamimili habang pinoprotektahan ang kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa atin pong 32 fully digitalized AM at FM stations, mga kabombo. Pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial stations nationwide pagkatapos ng Bombo Network News. Bawat provincial station po natin may sarili po silang mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok
ang X o dati pong kilala bilang Twitter at maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store o Apple App Store. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuano, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Dyan sa Rangani Province, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Habang sa mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano na rin ang ating news, music, and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte na rin ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region na rin ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos mga Kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, minuto na nakaligad sa tak ng alauna. Balik na dari sa pagpangalagad sa Bombo na isaudto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kauturan, diriman sa aton sining pagpangalagad. Ang Flow Water Iloilo Incorporated, kaupod sa Bombo Radio Foundation Incorporated, magadunar sang treated water sa syudad para sa mga distressed na barangay. Kunining mga ginpang-identify man sang city government nga nagaproblema sang ila siniyang tubig. Hindi lang basta-basta kay tubig, kundi treated water ang igadunar sang Flow Water Iloilo Incorporated kag subong sang Bombo Radio Foundation Incorporated. Sa aton sining mga kabombo pamangkot karong preparado ang tanker sang syudad sang Iloilo or sang city government. May mga ginpang ginpang tap sila nga mga water tanker diri sa syudad. Hibaloon naton ina sa aton sinimakuturan. Kaupon naton karon sa linya si Engineer Neil Ravina. Sir, si Bombo Chamili, live ikaw sa Bombo Anay Saudto. Good afternoon. Yes,
Bobo Champ, mayang ugto sa teknologi ng Bombo Radio. Alright, Engineer Neil Ravenazer, luyag naton mahibaluan sa sining pagtumod karon sang city government sa mga depressed barangay. As a matter of fact, may ara kita sang gintumod man karon nga critical, yara sa critical na level, duha ka mga barangay of which may ara na sang static tank nga butang dito, no? Now si Flow Water Resources Iloilo Incorporated and Bombo Radio Foundation Incorporated nagpabutyag sa kay Mayor Raisa Treñas and Councilor Miguel Treñas sa ila sini nga pagpadulong sa Flow Water ngati madunar si Flow Water kag si Bombo Radio Foundation Incorporated sa city government. Now preparado na bala ang mga water tankers naton na Engineer Ravenazer? Yes, no, una sa tanan, magpasalamat kita no sa Flow Water sa Bombo Radio Incorporated for reaching out no sa city government para nga makabulig no sa pag hatag or pag-distribute sang tubig. Considering we have now critical barangays nga dumaubsan gid no ang shallow wells nila below normal na. So amo ning aton nga una gid nga hatagan sang tubig dalin sa inyong extraction point no. Okay. I do understand, Engineer, nga ang gain kasugtan is that nga dapat do nakarehistro sa city government ining mga water tanker nga magakuha dito sa planta kag among transfer naman ini or deliver nila sa mga depressed na barangays. Yes, no. Nag-reach out na kita. Paagi sa aton operation center. So, ang operation center, amo ni ang mag-check-in no, sa mga water tankers. Nga amo ni ang mag-load no, sa mga tubig nga magadiritso sa aton kabarangayan, Bombo Champ. No? So, kaya na, nagkadto kita sa operation center. Nagtawag kita no, kay Sir Jan Talento, no? Para ma-plaster natin sa maayo kag may mga forms no nga pilapan para nga ma-record no kag ma-document naton ang mga extraction kag distribution sa aton mga matubig. Okay, so ma-extract lang gali kitaya, Engineer, sa linya sang Metro Pacific Iloilo water. Yes, no amo nang ang inatag nga instruction sa aton, mag-provide si information si Flow Water kung di kami ma-extract. Then, ang naka-check-in namon nga water tankers, mag-provide magani aton volunteer groups para makabulig, no? If in case nga magdamo, no? Kaya ang aton nga duwa ka tankers, ang identification siguro is not enough, no? Nga load sang tubig kay medyo damo ni Bombo Champ mo ang aton nga i-distribute no nga mga tubig. Kay na may mga na-receive naman kita nga mga calls nga nagapadugang man no sang ila tubig no, especially diri sa waterfront sa aton nga mga kabarangayan sa city proper. So do damo na gid apektado sang water scarcity. Alright. Now, ang duha ka water tanker, iyagi niya ka city, mga pila ang capacity sin Engineer? So, 8 cubic, no? Ang aton nga mga water tankers. So, mag-augment siguro ang iban nga mga dalagko. Kaya ang iban na Bombo Champ na area, suludlon, no? So, we need smaller, no? Na mga water tankers para makasulod sa mga sa barangayan no nga hindi malabot sang mga dalagko naton nga water tankers. Okay, may ara kita or may mga you made mention gali Engineer nga may mga pakigangot naman dira sa inyo nga may mga water tankers nga luyag man nga mag-volunteer to deliver sining mga tubig. As of now, may numbers na kita bala kung sanday sino ini nga mga water tankers sa Engineer? Yes, no, may 4 ka water tanker na magadugang sa aton nga duwa. So we have 6, no? So hopefully makadalagan gid kung bulig no, distribute since ang aton nga mga barangay no, mga like for example ang Hinaksakan malayo no sa city proper.
So ang iban sa city proper man ma-distribute. So may isa kita ka barangay diri sa Arevalo, so malayo man no. So Kalaparan. So i-strategize naton para hindi kita maano no, para nga ang aton nga response kag distribution sang tubig na madasig no. Maayo kung ang extraction point naton medyo lapit lang. Then ang turnaround sang aton nga mga water tankers will be madasig man, pero siguro layo no. So considering mostly sa coastal naton ang mga barangay, so amo na naton nga i-strategize na kung paano nato mapadasig kag mapadeliver kag ma-distribute ang aton nga mga tubig Bumbocham. May mga dalagko man nga water tankers sa engineer sa mga pila ka mga volunteer groups. May mga nag-signify bala sa ilang ati para nga medyo madamo-damo ang ma-extract sini nga tubig kag madamo-damo man ang mahatag or ma-distribute naton sa mga identified depressed barangay. Engineer Ravena? Yes. Nag-contact na kita, gina-raise na naton sa operation center. Kay need naton ma-check in no kung especially in the aton nga truck no. So we need to provide some forms nga pila pa nila so that ma-document naton no. Document kag ma-trace naton kung di nagdiretso no ang aton mga tubig kag daily no ma-distribute naton kag importante ma-document naton Bumbocham no. Kag mahibaluan naton ang number of liters per day naton nga ginakuha. Okay. Ang mga static tanks to engineer, maka trespasser bala to sa butang nato nabi isa kadlaw, duha kadlaw, tatlo or even isa ka semana or everyday sina kung maubos na pwede sila makapagkigangot sa imo or sa opsen para nga liwat nga makatughong dira, Engineer Ravena? Yes. Maghahatag kita sa ila ng isang hotline kag mag-provide kita no sang coordinating staff nga sa amo nga distrito lain-lain na siya nga nagabantay nga monitoring staff para nga ma-monitor naton kag ang delivery sa tubig naton madasig no Bumbocham kag ang pakigangot naton sa flow water madasig man no para ang well coordinated no ang aton nga pag-distribute kag ma-document naton sa insakto no ang mga ga-extract nga truck sang tubig hasta gid makalabot sa aton nga kabaranggayan ng Bumbocham. Okay. Now, engineer, may ara bala sang mambal nato nabi limit sa pag-extract ninyo sa isa ka adlaw? Wala man no, depende sa sa side sang demand no, Bumbocham no. So the reason why i-plastaron naton mayo kay para ang route kag ang turnaround sa mga water tankers maplastar naton sa maayo para hindi man linya dito sa extraction point no. So isa na sa aton nga gin-consider the reason why nga ang operation center amo mag-auyat sini kag maplastar naton mo siyang maayo no. Kay naibalaan naton ang extraction point naton hindi lang kitang nagakuha no. So damo man ang nagakuha sa extraction point. So but nag-offer man si Flow Water sang several no. Hindi lang isa ka extraction point but damo mga extraction points para nga maplastar man no ang mga pag-divide naton sa mga trucks kag ilabi na gid mas maayo kung malapit no sa ang extraction point sa iyang dulungan sa tubig no. So those are mga strategy naton para nga maplastar gid sang maayo Bumbocham. Ano karon nga mambal naton engineer, ano karon iya ang masiling naton na may importance or mangin impact sini sang tubig nga kwaon from extraction point sang flow water kag i-deliver sa mga depressed na barangay, Engineer Ravena, sir? Dako gid no Bumbocham kay actually damo na kami reklamo nga nabato no nga kulang na gid sang tubig sa ilang area. So
hindi na kita magulat nga it will end up sa sa City Health, no, Yes. nga may magmalasakit na ang aton mga constituent sa barangay because wala na sang tubig nga pagagamiton. So isa na bumutsamp, no, pag nagapasalamat kita sa Flow Water kay isa sila sa nag-respond gid gila yun, no. Ara pa lang kami sa stage sang sang survey kag nag-reach out na sila nga pwede gid, no, makabulig sila kag maka-provide sang tubig para sa aton nga mga kabarangayan bumutsamp. All right, now speaking naman engineer sang sining mga mga bubon. So far ang monitoring nyo ang mga bubon level sa tubig sa bubon sini naton kumusta kag may mga reports na malakamo ngati ang iban sini nga bubon na engineer asin na or maalat na Engineer Abenazar? Yes, no. Bubutsamp ang kadasig sang sang sa survey naton una 6% lang ang apektado, naging increase sa 8. Kaya na nag-check ako 11% na, no. So nagkasaka ang percentage sang mga affected ni shallow wells, no, sa atong kabarangayan. And may mga reported na, no, nga lalabi na kita sa waterfront nga may mga seawater intrusion, no. Actually in Plaza Libertad namon way nakabig extract tubig. May isa na nakabubon nga salt water nang nagagwa. So wala na namon gamit pamunyag kay may seawater intrusion na. So isa na sa amon nga ginhingagaw nga mapadelibera ni tubig ang kabarangayan kay para hindi sila sagay extract tubig, no, sa aton nga mga shallow wells nga may posibilidad, no, nga may seawater intrusion kag reversible na siya bubutsamp, no. Once nga may may nagsulod na nga maasin, especially nga mag-extract ka tubig kag magdungan sa high tide bala. Nga piliton mo gid nga kuhaan tubig kag magdungan sa high tide, then amo nang problema gid, no. Dako ang posibilidad nga mag seawater intrusion sa aton shallow wells nga sa mga coastal areas. Ang extreme El Nino phenomenon forecast nga magalawig until first months or quarter sang 2027. Amo man ning gina-project ninyo, engineer, nga tindo tubtob sa amo sina nga mga panyimpo kinahanglan pagin man naton sang tubig, treated na water nga ipang-deliver naton, sir? Yes, no, sa based sa aton forecasting, ang high heat index na ato mabatya dyan will be until July. Pero ang El Nino will be until first quarter of next year, no? So the reason why nga ang crisis team naton mag-report sa Tuesday in relation to the sectors nga dapat ang response naton for El Nino, no? Severe El Nino actually. Ma-plugstart natin sa maayo ilabinigid ang water scarcity nga issue. Kaya dapat maunahan nato na bumutsamp ma-plugstart. The reason why nga na station na kita sa mga static tank kay gina-pre-position na naton para nga pag-schedule dayon sang distribution sa tubig may ara na, no. And gina-instructionan ta ng mga barangay officials na isanitize na nga daan nila mga static tank para mag-deliver ara na ready na gid ang mga static tank nato bubutya. Pwede man na engineer nga kung mapuno ang static tank kami kag may mga available nga mga container ang mga pumuluyo, pwede nga dira isulod ang tubig? Yes, depende sa management sang kaya ang management sa distribution sa tubig will be under na sa barangay officials nga hatagan sa tubig, no, kag gin pa instructionan tanan. Usually may mga orientation na bumutsamp. Yes. Kay naging instructionan ko na tong operation centers nga dapat naka-orient kag may mga instructions nga sa barangay officials para hindi na tayo sala-sala. Yes. Dapat nga plastado na, no, pag abot sang truck
tugunganay na dayon para wala na sang mausik na tempo kay ginadalian pa no ang response naton. Hindi kita gusto maglabot sa health issue na ang kakulangan sa tubig, no. So dapat maunahan din natin bubutsyang. Okay. Lastly, siguro, Engineer, pila ganito ka mga depressed barangay ang na-identify naton? Ining duha bala, may ara pa ginto sa akon sining do nabasahan is 23 or 25 ka mga kabarangayan dire sa syudad sa Iloilo? 25 na bubutsyang 25. no ang aton ginamonitor. Lakip na dire ang duwa nga critical. Yes, may 6 kita nga critical. 6, alright. Kaya naging check ko do madalaga na sa 10, no? So, i-verify ko ni within the day. Kay ongoing pa ang verification to validation sa operation centers kaga established no bubutsyam kaga siguro base sa Monday hindi lang 3, 4 ata barangay atong deliveran but base na sa pulo na no. So we will check on this bubutsyam kaga we closely monitor sang another 10 nga barangays no nga aton gina-survey sa buong arang validating team sa area para maplastar maayo ang pagbutang man no, sa preposition nga mga static tank. Alright, siguro balikan ka namon later on engineer para nga matumod naton ining from 2 critical barangays nagsaka na sa anom hasta sa pulo karon nga dapat may ngagaw na ni deliver. So plano naton na engineer by tomorrow maumpisa na kita delivery sa nga tubig? Yes, no. I-coordinate ko na subong ang mga list of barangays ang ilang assignment no for kag mga route na nila para ma-plaster namon dito sa operation center Bumbocham. All right. Engineer Ravina, sir, thank you so much for your time. Kag saliwat, maayong hapon. Yes, maayong hapon kag maayong hapon sa Tipalamati sa Bomborad. Derivavit si Engineer Ranil Ravina sa General Services Office, isa man sa mga gina-point sa bahin karon sa crisis management and sa task force sa aton siniyang tubig karon kag amo ang naga-coordinate man sa bahin karon iya sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated sa sining pagtumod sa mga extraction na points kag pag-prepare sa mga water tankers no nga maga-extract dito no sa aton sining mga kasimanwa sa mga identified extraction points sa Flow Water Iloilo Incorporated. So sa liwati amo ni ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag Bombo Radio Foundation Incorporated ti madunar sang treated na water diri sa syudad sang Iloilo para sa mga depressed barangays. Batian nyo man ang bal ni Engineer Ranil Ravina wise ang limit so long as yara sa listahan or registered sa city government ang particular nga water tanker kay hambagan ni Sir ni Engineer Neil sinya duwa man lang water tanker mo sa syudad sa Iloilo duwa ka 8 cubic meters ang iya sining capacity iya sang beautification kag mayara sang 4 kadugang sining mga water tanker sa aton sining karon mga kabombo making it 6. So ina tanan may ara ina sang or naka-registered or gimpang tumod ay iban sini mga nag-volunteer para iya nga makabulig sa distribution sang tubig mga kasimanwa sa aton sini nga mga kauturan. Sa aton sini nga mga tagpalamati being an Ilonggo ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated ginapanag-iyahan sa mga Ilonggo nagapakita lamang sa aton sini nga mga kasimanwa nga hindi lang niya solely negosyo no sa aton sini nga mga kasimanwa kundi anytime basta kinahanglan sang syudad sa mga pumuluyo no sa mga Ilonggo ang bulig buligid ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated pinaagi sa pagdonar
sang treated water, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Ti magluwas sa nakakontrata iya sa bahin sa Metro Pacific Iloilo Waters nga gina-deliver or gina-supply rather sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated, no? May ara pagid sang gina-offer nga 20,000 cubic meters kadadlaw sa Metro Pacific Iloilo Waters, pero why man to gani baton sa MPIW, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa on top sina madonar pagid iya sa treated water ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Kag gaupo diri ang Bombo Radio Foundation Incorporated. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Way man sang limit gani sa aton sini makasiman mo basta registered lang ang water tanker sa aton sini nga mga kauturan kiti naintindihan man naton ang importansya sang tubig sa matagsa kadlaw sa pagpangabuhi sang tagsa ka Ilonggo, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. So kadasig no? Hamakon mo last time or kagapon or sang nagligan na sa ano ko subong adlaw, Biyernes, kuno ko magsala daw Martes or Miyerkules din identify ang duwa ka critical nga barangay. Ti a while ago, hambal ni Engineer Neil Ravenasi niya no mga anom na or naghimo na gani pulo sige ang validation subong sang team sa mga kabarangayan nga makabig yara sa critical stage sa aton sini nga mga kabumbos sang tubig sa ila sini nga area. So by tomorrow umpisa na ang nasambitan sini or nasambit sini nga delivery sa aton sini karon nga mga kauturan. Di man mabudlay istoryahon si Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Tamo pag kanto dito ni Mayor Inday Raisa Treñas and Councilor Miguel Treñas. Pag-istoryanay muna, pag kinanglan tubig, kinanglan sa mga pumuluyo sa syudad, ang donasyon, ang bulig sa pribado nga sektor. Ura mismo man nga gintungdan sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated ang nasambitan sini nga pagbulig man sa aton sinisig kapariyo nga mga Ilonggo, mga taga-syudad sa Iloilo. 25 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang pagin sini nga mga balita, gaga impormasyon diriman sa palatuntunan na bumbuanay sa udto pag-relieve kay Director Josefino Ligan bilang Regional Director. Way isang labot sa sining direktiba, no? Or pag-anunsyar nga arestohon na si Senator Bato de la Rosa. Kag ang Pavia Municipal Police Station may bag-o na nga hepe. Balikan ta madalakuan mga balita pagkatapos kilamang sa bilang importante nga mga panumdum. Oras 25 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Datero, tubero, panday, mekaniko, antero, sampatero, saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo, alam naming you do it right. Saludo ang pioneer sa inyo. Sa kinis ng
pugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with their great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa tak na sining alaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udo sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Check natin this time ang balita nga natipo ni Bombo Krill Amilia direktamente sa Police Regional Office sa 6. Isang labot sila diri ang pag-relieve sa kay Police Brigadier General Josefino Ligan as PRO6 Director sa sining pagwa sang arrest warrant sa kay Senator Bato de la Rosa. Pero si General Ligan magapungko bilang sabahin karon sa Directorate for Operations. Siyang maneuver to sang mga pagpatigayon sang operation batok sa kay Senator Bato de la Rosa. Kagang bagong PRO6 Director, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, sa aton sinikron niya nga mga kabombo. Siya ang outgoing PIO sang
PNP sa aton sining kanang mga kauturan. Lakip na iban pagin sino mga balita with the Bombo Creel. Creel sa report, please go ahead. Gin-athag diri ni Police Major Lailin Sincil ang spokesperson sa nga Police Regional Office 6 sa kan PRO 6 nga wala sang kaangatan no or kaantanan diri ang pag-relieved kay Police Brigadier General Josefino Ligan bilang direktor sang PRO 6 sa direktiba nga ginhatag man diri sa nga Department of Justice o kon DOJ sa Philippine National Police nga pag-aresto diri kay former PNP Chief kagasubong as Senator Ronald Bato de la Rosa. Ini ang kasunod man sa huring-huring sang publiko nga ti ang pag-reshuffle o kun ang reassignment sang mga pito diri ka opisyalis ang pamaagi kuno agod nga ti masiguro nga maaresto ang senadora. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Police Major Sincil, iya ginpahayag nga isa ka regular administrative process sang mga kapulisan ang reassignment agod masiguro diri ang ma-maintain ang epektibo nga pagserbisyo sa komunidad. Suno kay Police Major Sincil, ang reassignment ni Police Brigadier General Ligan ang kabahin man sang iya diri nga career advancement. Itinhibaluan nga magasaylo na siya sa PNP headquarter kag magapungko bilang Deputy Chief of Operation sa opisina sang Directorate of Operation. Samtang magapungko naman diri bilang bag-o nga PRO 6 Director si Police Brigadier General Randolph Torres Tuanyo, ang outgoing spokesperson sang PNP. Pahayag pa diri ni Police Major Sincil sa subong wala pa diri sang exact nga schedule kung saan o ang pag-abot abino sang bago nga director sang PRO 6 kag amo man ini ang ginahulat-hulat nila hasta subong kung saan o na siya nga magal-abot na diri sa may Western Visayas kag tiindugang pa niya diri nga wala pa man na istoryahan ang sabahin sa mga provincial director kung may ara man ini sila sang mga reshuffling ti kasunod nga may ara sang bag-o nga director. So amo ini ang pahayag ni Police Major Sincil nga ang ining mga bahin sang reshuffle no o kun reassignment man diri sa Western Visayas nga mga kapulisan naton nga opisyales wala pa diri sang mando man or direktiba abi, so as if lang danay kuno ini sila kag nakadepende ini sa bag-ong man nga direktor sang PRO 6. So yari pabati naton ang naging interview sang Bombo Radio kay Police Major Sincil, ang spokesperson sang PRO 6. Nakabaton kita kagabi isang order of relief sa ating Regional Director, Police Brigadier General Josefino Ligan. So far, di ini siya i-assign. Sino ang magkatalo sa iya, Major? Police Brigadier General Josefino Ligan is relieved from PRO 6, and then ang iyang new assignment is Directorate for Operation naton. Based sa iyang designation order, is designated as the Deputy Director for Operations. Samtang ang magatalos naman iya sa aton nga Regional Director at Regional Director, amo naman iya si Police Brigadier General Randolph Torres Tuanyo bilang Acting Regional Director ng Police Regional Office 6, effective man ini siya subong adlaw May 22. So sa nakon ma'am dinalauman na si mga kadto din ang bag-o naton nga director na. So actually wala pa kita kitang definite nga schedule, no? So but we are expecting that ay subukan ng effective order either this weekend or maybe next week. So ang turnover possible today, Major? Wala pa kita definite schedule for the turnover. Because of this, Major, is there a possibility na may mga police personnel pa diri sa Western Visayas ay mga PDs naton na ma-reassign man? So far ang inisya ng mga reassignment wala pa inisya iya na istoryahan. Pero inalauman ma'am or may possibility ay natin bago ang ating RD na ma-reshuffle natin ating mga officialis sa ilalim. Ang reshuffling naman iya sang usually sang aton iya nga mga positions ng mga provincial directors natin is usually naman niya is based need basis, no. May mga assessment dira iya ginapetikayon kung kinahanglan gid man bala nga for reshuffling, pero siling natin as na wala pa ina siya iya sa ginaistorya. Major, ano ang reason na naging relieved sa pwesto si General Ligan?
Yes, ma'am. Ang relief naman iabis ang atong iya nga mga officers diya sa PNP. No? It's just parang regular na iya nga administrative process iya nga ginapatigayon iya naman sa PNP. No? So parang ang leadership transition yes ato this is the normal nga process. Normal lang siya sa aton organization. Agad man nga ma-ensure gihapon iya ang padayon ka-continue iyang aton nga effective service ng papiya sa community. Because the public is speculating na base ni kang tanan ini siya sa national na mga development or issues, especially in the arrest of Bato. Yes, so siling nato niya, it is a regular administrative process and relief under assignment yung ginapatigayon niya sa PNP kag party niya sa career advancement man iya sa aton niya ang regional director, Police Brigadier General si Fido Diligan. Ang iyang designation is kintagaan naman siya ang mataas sa iya posisyon dito iya sa national headquarters naton bilang deputy director sa Directorate for Operations. Nabatian na si Police Major Lilian Sincil, ang spokesperson sa PRO6 and gindugang niya Mandri Bombo Trump no nga tiko nga sinuman kuno diri ang magapungko maga-continue sa gihapon ang kapulisan sa PRO6 sa ilaman diri nga mission or ilaman diri nga mandate nga ti amo ang pag-served and to protect man kuno diri ang people sa Western Visayas. So maga-suporta ini sila ang tanan nga mga kapulisan naton diri sa Western Visayas kung sinuman ang iga designate no bag-o nga leader man diri sa PRO6 o kung sino man ang magapungko bilang regional director diri sa bahin sa PRO6. Ini napahayag niya nga obrahon lang nila diri ang ilaman nga mga responsibilidad, mga duties bilang police sa Western Visayas para ma-maintainer diri ang ilaman nga kaayo no sang aton diri nga rehiyon as well as manti ang safety gid sa kag security sang pumuluyo ang ila diri nga top priority maskin sinuman kuno diri ang magapungko bilang ila nga leader diri sa PRO6. Sa liwat ipabati naton ang naging pahayag ni Police Major Lilian Sincil. Ang feeling naton iya ang leadership leader naton kumbaga come and go pero ang mission naton iya ang purpose natin is the same. So continue whoever ang nagapungko, let us continue to do our mandate, support whoever ang inbutang, ang designate nga maging leader natin, maging regional director natin. Let us just focus kung ano yung ating mission, kung ano ang yung ating mandate to serve ang people sa Western Visayas. Buwat na batian rin si Police Major Lilian Sincil ang spokesperson sa PRO6 and sa subong Trump no wala na diri si PRO6 sa Police Brigadier General sa Pinaligan atun daw kano siya sa Camp Crame. May mga proseso nga ginaubra, mga dokumento and wala pa diri nakahibaluman ang mga opisyalis naton diri sa PRO6 kung saan maabot ang bag-ong regional director Trump. Kagapon pa naglakat si Director Ligan hambal sang kilala ko ginapunggan bagong tani gani galing why gid mapungga na? Yes, sa Bombo Champ in sa ato man nga pagsikyar bala sa sulod diri sa PRO6 mostly gani diri sang mga opisyales man or mga personnel tido nakibot man sa ining insigida nga reassignment man sa mga kapulisan nga mga opisyales nga tinalakip diri si Police Brigadier General Josefino Ligan Bombo Champ. All right. Sa dugang pa diri nga detalyen or sa dugang pa nga balita diri naman sa bahin sa nga Iloilo Police Provincial Office kung sa diin naging relieve diri sa pwesto si Police Captain Ritz Field Prisquito bilang hepe sa nga Pavia Municipal Police Station. Nagtalos diri sa iya nga pwesto amo si Police Major Brian Alamo nga tinadumduman naton nga amo ini anay ang hepe sa nga Pototan Municipal Police Station. Antes ini siya ginsaylo no sa Iloilo Police Provincial Office nga headquarters. Kag diri sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang spokesperson sang IPPO iya diri ginpahayag nga ang pag-relieved or pag-reassign kay Police Captain Prisquito ang wala sang kahilabtanan kuno diri sa iyaman nga mga naging performances kay nahibaluan man naton nga lately kadamo sang mga krimen ang nagluntad sa banwa sang Pabia and wala kuno ini kaantanan man sa pag
reassign kay Police Captain Prisquito kay tibase man diri sa IPPO maayo man kuno ini ang iyang performance kay ginaubra sini ang iyaman nga responsibilities and duties kay ginatahinguan gid nga masulbar ang tanan nga krimen nga nagatuga or abot no or nagaluntad sa ila diri sa banwa sang Pabia. Ang rason sang ining reassignment sang or reassignment sang ining duha ka opisyales bangod nga nagakadapat kuno nga ti police major ang magapungko sa Pabia MPS kag ti bangod nga may ara sang available nga personnel amo ini si Police Major Alamo gen relieve diri sa pwesto si Prisquito kag iga-assign ini anay kuno siya sa IPPO headquarters kag tinahibaluan nga ti base magasulod man kuno ini siya sa schoolings rason man nga ti amo na ni kuno ang tiyempo nga i-reassign ini siya kag magapungko na bilang bag-o nga hepe sang Pabia MPS si Police Major Brian Alamo and gindugang man ni IPPO the spokesperson na Police Lieutenant Colonel Soles nga ti ang mga kaso nga nagabilin pa no ang wala pa bala na case closed diri sa bahin sang Banwa Pabia at pabuslon ini ni Police Major Alamo kag ti sigurado nga obrahon sa ni Police Major Alamo ang mga nagkakadapat para man nga matutukan ang ining mga nabilin nga wala pa na surbal nga kaso. So yari pabati naman naton ang naging interview sang Bombo Radio kay IPPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ginasaylo naton si Police Captain Prisquito and ang magapulo sa iya bilang officer in charge sang Pabia Municipal Police Station si Police Major Brian Alamo. Sir, sa anong reason nga nagpatuman kita diri sang reassignment sa ining duha ka personnel naton, sir? So far nagkaroon kita ng available nga police official with the rank of Police Major and ang required rank man dira sa Pabia is Police Major. So with the availability ni Police Major Alamo, so muna siya ang ginabutang naton as OIC ng Pabia Municipal Police Station. Okay po. Sa bahin ni Police Captain Prisquito, sir, diin na siya ipag-assign or bag-on yang designation? Sa subong ginapangitaan pa nato kung di ni siya ibutang and in the future slated man ni siya sa isa pagid ka mandatory schooling, so that is why amo pagid ng reason kung agin sa ilo naton siya. Sir, to clarify man with the public kay balaan naton nga tido sunod-sunod sa bahin sang Banwa sang Pabia ang mga kaso diri sang crime, wala man ini kaantanan sa pag-reassign kay Police Captain Prisquito, sir. So far wala man na siya sang kaangtanan sa mga nagkalatabo dira sa Pabia. And tanan man kita witness how Police Captain Prisquito handled the situation dira sa Pabia. Nakita naman naton ang madasig niyang aksyon, ang mait-id niya nga pagkandak sang investigation. And all in all, nakita naton ang iyang competency and professionalism when it comes sa akto sang iyang duties and responsibilities as officer in charge sang Pabia Municipal Police Station. And sir, silang sa bahin man diri ni Police Major Alamo, for sure ang mga open pa ba lang nga mga cases, sir, sa ining Banwa sang Pabia, for sure i-handle na ini ni Police Major Alamo, sir. Part na sang iyang duties and responsibilities bilang pag-officer in charge. Tantawan niya ang situation dira, crime situation and others nga dapat niya pagatagaan sa aksyon. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang spokesperson sang IPPO and duha lamang bombo champ ka personal diri sang IPPO ang gin-reassign and wala naman diri sang iban pa ang ginpang-relieve sa pwesto kag ginpang silo man sa iban man diri nga designation bombo champ. All right. Para sa mga natipon nga police reports, ini si Bombo Panisales Miliaza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news information, basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Krill Miliaza sa imo siniyang mga balita nagikan sa Police Regional Office 6 kag Iloilo Police Provincial Office. Sa aton sining mga kasimanwaso bago na ang Chief of Police ng Banwasang Pabia, si Police Major Brian Alamo. Si Major Alamo rose from the ranks sa aton sining mga kabumbo kay nabtan ko pa ni sa una si Major Alamo dira sa may police station number 2, Tubang Blasang Tubang Blasang Plaza La Paz. Kag
nakaagi man siya nga diri sa may police station na number 1. Di subong siya na ang hepe sang Pavia Municipal Police Station. Di good luck sa kay Police Major Brian Alamo. Kag good luck man kay Police Captain Richfield Presquito sa iya sining bagong assignment mula na medyo masako-sako ni si Major Alamo kay pag assume niya sang Municipal Police Chief. Damo sa mga krimen nga naglanabo dira sa banwa sang Pavia. 47 minutos na nakaligan sa takna sining launa. Natumod na sang Santa Barbara Municipal Police Station ang mga suspitsado nga nagkawat sang kapin 130, lapit 130, 129 ka mga solar street lights. Sa aton sinikaroon niya nga mga kasimanwa. Tiyan mo na gini ka puraot sa buksan simpo. Pati solar lights sa mga dalanon. Ngin kawat sa mga kawatan. Di ini karon na banwa ang ginatutukan na sa Santa Barbara Municipal Police Station. Kilala na niya ang mga identities nila. Hibalo naton sa dugang mga balita kag pag-follow up man ni Bombo Siren Nazes. Bombo Sai sa report, please go ahead. Ginkawat ang 129 ka solar street lights sa pila ka porson sa National Highway sa Santa Barbara, Iloilo nga sakop sang Barangay Bolong Oeste sang nagligad na duwa ka semana. Sa interview sang Bombo Radio kay Barangay Captain Larry Di Atras sang Barangay Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo, madamo na ang nagpaladula ang solar street lights na pangtakod sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH kag wala pa ini ma-turnover sa banwa. Suno kay Barangay Captain Diatras, 129 ka bilog na solar street lights ang nakit-an nga nadula sa 3 ka barangay kabahin ang Barangay Kabugaw Sur, Barangay Bolong Este kag Barangay Oeste. Dugang pa niya, 3 ka suspect ang nakita sa CCTV footage ng Barangay Bolong Oeste nga nagasakay sa isa ka motorsiklo. Suno sa iya, ang nasambit na pagpangawat na tabo na sang mintarikdan nga tuig 2025 sa bulan sang Agosto. Ginreport ini sa isa ka barangay kapitan sa Pavia Municipal Police Station kaupod ang mga na-recover nga mga solar street lights. Ginpabutyag man ni Barangay Captain Diatras nga matapos dindala sa Pavia Municipal Police Station ang mga suspect, ginayon man ini sila nga ginbuyan tungod wala nagkooperar o kung wala interes ang DPWH sa pagpasaka sang kaso. Ginkumpirmar man ni Barangay Captain Diatras nga sang nagligad nga duwa ka semana, pareho nga mga persona ang nagpangawat man sa nasambit nga streetlight alas 3 sang kaagahon. Yari ang kabahin sang pahayag ni Barangay Captain Larry Diatras sang Barangay Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo. Hindi kay Gina, sang dugay na. 2 weeks ago na ni, galing kagin imbisigar ni, amo ni nga naggagwa nga may mga lusis kita nga madamo sa in terms sang solar street lights nga panagyahan sang aton nga DPWH kay TY pa turnover sa banwa. Kapag nga sila tanan ka solar street lights ang galigan ginbuka. 129 kabilog. Oo. Sa 3 ka barangay ni sa Kabugaw Sur, Bulong Este kag dire Bulong Oeste. Kapag sila banta makatawo ang nakita sa CCTV nga nagpangawat. Sa CCTV 3 kabilog sila. Nagkaangkasanay sa isa ka single nga motor. So, sa mga street stop, mga pila nakabeto sa natabot ng incident ng pangawat. Hindi lang ni isang last week, sang 2025 natabo na ni daw August bla to. Until naging report may mga recovery ang kapitan pero hasta ang suspect gindara sa police. Pero ginbuyan man kay ang DPWH ay mag-took interest sa pag-file sang kaso. Sa CCTV, may identify siya as bumbuloy diri sa... Ma-identify, na gani nga
nag-conclude na ng aton nga mga kapulisan nga same person ang nagkuha digya sa mga last 2 weeks ago at around mga 3 o'clock in the morning of Friday. Sila ang nagkuha, ginpakita namon kay na-capture sa amon nga CCTV. Amo tong rason nga nagkompudar sila nga matawo tong nagkuha sa may Kabugaw. Amo man ang nagkuha diri sa may Bulong. Sa isa pa sa balabanta mo ka mga pila ang pangidaron sa mga suspect na nagpanguha sa solar street lights Hindi ko din kay why ko man makita personally, pero may ara sila nga mature na, may ara nga minor pa. Mo na gani nga pagpatawag namon sang committee investigation in aid of legislation sa may Banwa ka Santa Barbara nga lead ko ang ini nga pagpangusisa through man sa amon nga chairman committee on peace and order na si Honorable Clyde Fabiano nga nagwa karon nga ang ini nga mga bagay dugay nga nagakalanabo di sa may area, pero why lang ma-report kagway man mapadaluman, kagway man mag-interest ang taga DPWH. So may sakap sa mga ban mo kagina nga may 3 ka suspect. So basta liwas sa 3 ka suspect, sir, may ara siya ginadikan man nga look out o kon magabantay nga sang time nga gin panghimo nila nga mo nga pagpangawat. Sa akon yung paglantaw daw sila lang. Ang isa naglantaw, ang isa nagkakapot sang ilang getaway nga motor, ang isa nagasaka. So last lang kap na po ano ang mapanawagan mo Kap sa mga pumuluyo diri sa barangay Bulong Oeste nga regarding nga may nagkakatabong aksidente nga pagpangawat sa solar street light? Ano ang mapanawagan sa pumuluyo nga agon maging alerto balakap sa mga diri normal man ang kinawatay ni, normal na para sa amon kay nag-start na sa mga kabataan nga mga recidivist na bala, kapiran magbalik-balik galing kay kumo nga mga minor, way mapasakaan kaso pero gina-report lang gid namon. Kabalo man di ang mga pumuluyo ang nagakalanabo na galing kay sanggin pangusisa namon ini sa mga scrap yard dire, sa mga scrappers, why dire ginbaligya ang ini nga mga stolen items salin sa solar street lights. Posible sa ibang nga lugar. Ibang lugar kung ang mga gamit para sa ilang balay. Kung sa sulod lang balay, daw hindi mahimosuro nga 129 bigin madula. Posible nga may nagasubcontract sa ila. Makuha, ang balon na sa kanyo, tag 1,000 na bilog. Pero ang bili, hambal nila, ini sa baba man isang taga DPWH nga ang solar lights alone mga nagakosto sang 34,000 plus. Ang mga siguro nga ang inaano nila mga pag-awat ni cases ng mga pamatanon ang ginagamit kay dasig kag kung kaysa hindi pa mapailan sang kaso dayon lagi-lagi kay ulaton mo pa ang magabot sila sa legal age kung pag-apply sang kaso. May mga intervention or mga plano regarding sa mga pamatanon nga nag-upod sa mga amo nga mga buluhatan kap. Diri palagi ang intervention na ang DSWD, ang police, ganing usually ang amon na predicament nilang mga barangay officials kay usually ginabalik lang nila sa barangay nga kulang makami facility para dira. Supposed to be yan isang banwa nga isang DSWD nga function or responsibilidad ang paghatag sa ila sang mga intervention na mabalik o kung maglain ang outlook nila sa pangabuhi kag hindi pagpangawat. Nabatian naton ang pahayag ni Barangay Captain Larry D. Atras ng Barangay Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo. Proceed, Bombo Siren. So, Bombo Champ, nang ginkaduan man naton ang police station sa Pavillas ng Bombo Champ para i-interviewon regarding sa mga suspect nga na-identify sang barangay kag i-confirm naton kung kanday sino-sini. So sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Rafi B. Señeres, Officer in Charge ng Santa Barbara MPS, may na-identify na nga mga suspect sa pagpangawat sa mga solar street lights
Kag suno sa iya, hindi taga barangay Bolong Oeste ang mga suspect kundi taga barangay Kabugaw Sur, probinsya sang Pavia nga barangay Banwa. man mismo sang sakop Banwa, sang Bumbos Aires? Pavia, Santa Barbara, Bumbutang, Santa Barbara. Oh. Pero suno kay Police Captain Seneres ang mga suspect ara na sa legal nga mga pang-idaron. So pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Rafi B. Seneres, Officer in Charge sang Santa Barbara MTS. Sa pagpangawat ng Sugar Side sa barangay ni Bolong Westside, may mga suspects na kita tayo na-identify. Yes ma'am, may ara na no. Actually, na-prepare na nato ng documents. Inahulat na lang nato no, ang estimated or actual unit price sang solar units. Kay ipa-inquire pa sa sa taga-DP sa contractor kung pilagit ang unit price kaya hindi pa nila maano ang exact nga amount ng unit price. So, ang mga suspects na tayo na-identify is taga-drill lang ginasat sa barangay Bolong Westside or mga pangayaw. Actually, ang taga-Diri lang pero hindi taga-Barangay Bulong Oeste, no? Taga-Kabugaw, Barangay Kabugaw Sur. Oo, sa Barangay Kabugaw Sur. Wow. So, ang mga suspects, or mga pila, ang pang-idaron nyo na, sir? Legal age naman, no? Kay actually, previously may recorded man natin sila. Record na din sila, minor pa, pero subong legal age na. So, regarding sa pangawan, ano ang mga ban sa mga taga-barangay, sa bilog na barangay, dito sa Santa Barbara, ang mga plano or intervention natin sa mga kabataan na nagasulod sa mga bulungan. Yes, actually, ma'am, no, na-coordinate mo na sa barangay, actually, kapatawag mo tagan, isa may mga meetings kita, no, food man sa barangay kapitanes, matanod na to, and then, gina-inform natin sila nga kung may mga insidente sa barangay, i-inform kita nila no right away para makandakan natin sa investigation. Kaya iniabi siya wala kita di-reported nga incident nakita man ni naton sa CCTV nga forward sa taga munisipyo. That is why nagkanda kita investigation dito sa barangay no. And ang CCTV actually nga nagagawa nga na is halin na sa barangay. So ang ginano lang naton sa barangay ginaayo naton nga ipasibol kung first-hand information dapat mahalin sa ila bala para makandakan dayon naton sa investigation right away ma-apprehend naton ang suspect. And then of course ginaano man naton no ang aton nga mga kabarangayan kay ara man da sa area nila ang street light bala along the area sang Kabugaw Sur, Bulong Este kag Bulong Este. So despite nga way pa ma-turnover sa aton sa munisipyo sa Santa Barbara ang mga CCTV, ang mga street light unit but still no supposed to be obliga naton kabantay sir kaya ang purpose na di parang well lighted ang area naton and beautification. So kung maubos na da kawat siyempre madulom actually ginapatrolyahan man na naton sir galing kay kung gablinker aton patrol siyempre way man ang gakawat. So ang pinakaano nato ng sa barangay kay may monitor man sila, may CCTV na ang barangay mo. So meaning 24/7 ma-monitor nila kung may kapangwa sa street light. Kamo na rin na ano naton sira, ginayo naton man sa mga taga barangay. Buligan nila kita. Sila kasi daw suspect ang natakpan sa pangawat. Bali tatlo na na-identify naton man suspect. Bali nila ay naton mga pangalanan mama, alias na naton kay Daryl, si alias Adrian, kag si alias Nuno. Nabatian nato ng pahayag ni Police Captain Rafi B. Seneres, Officer in Charge ng Santa Barbara Municipal Police Station. All right. Na ang babotsyang dugang man impormasyon suno kay Police Captain Seneres nga naghinyo siya nga kung pwede tani kung posible nga kung may insidente nga nagkatabo kayo sini sa pagpangawat or anuman nga mga illegal nga aktibidades nga nagkatabo sa ila barangay nga paglihog nga gilayon i-report sa police station para makakandak gilayon sang investigasyon parte sa amo nga insidente. Ginayo man ni Police Captain Seneres nga kung posible nga halin gid mismo sa ang CCTV footage nga halin gid mismo sa barangay kung hindi na mismo mag-agi sa munisipyo Bombota. Okay. All right. Thank you so much, Bombo Siren. Ini si Bombo Siren Nases and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Siren Nases sa imong sining follow-up report.
magamo sining sistema nga tinudluanay kay kumo wala pa ma-turnover sa DPWH. Ti gahatag pag ini sa gakarganahan pag ini ang mga kawatan nga magpangawat ti bisan na-identify sila paano sino mapasaka sa kaso. Hindi mapasaka ang kaso sa barangay kiti way pa man kuno ma-turnover sa ila. Kung ang pulis kantuhan mo ti identify naman sa mga kapulisan, dapat kuno ang barangay mabantay sila dire. Sa aton sini mga kabumbo, ati ang balot lang itong taga Buruanga, klano silang pasaka kaso. Para nga tapos ng istorya sa aton sini nga mga kasimanwa kadugay na nigalingan na tabo. Natumod naman kay may closed circuit television galing nakuhaan ang mga itsura sini natumod naman ni kung sino mga suspitsado. May mga previews ng mga kaso sa pagpangawat ni. Dapat sini banwa ginaktuhan na ni Gilayon kag ginapang lupot na ni sa karsel para hindi na magsagsag batasan sini nila. 2 minutos na nakalikan sa takna nga Las 2. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini naman, si Momot siya mablanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with a great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs at 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon.
Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tub-tub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kina. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine on a Friday. So welcome sa Friday edition sa Saninga Palatuntunan kahapon lamang program May 22, 2026. Wow! One Friday more and tapos na ang bulan sang Mayo. Bulan sang mga bulak. Magasunod na ang bulan sang Hunyo and we are expecting na magburubugnaw na. Kabay pa ang aton nga panahon. Kamusta ka mo dira? Nabugnawa na ka mo da? Or sige hapon ang pagpamaypay? Updanay kita sa sini nga hapon to enjoy the stories nga aton diri nga igidulong para sa inyo. Ginapasalamatan ta ang aton nga mga letter senders kag ikaw man basi kon you already have the courage para nga mag-share sang imong inagihan sa kabuhi. Kung ready ka na, pwede gid nga masulat ina or sa inyo computer, pwede gid nga madihon ang mga kasaysayan and then you send through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton nina and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. I hope nagatunga-tunga na kamo sa inyo nga task kay kabay, no? Before ka mong magpauli sa mga workers naton dira, matapos yung kid ang inyong mga buluhaton. Kung hindi man, be assured, may boss pa. So welcome diri sa kahapon lamang program. Here's one beautiful song coming from Jose L.G. Fuentes. Panumpa, kaupo ninyo si Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Good afternoon. Walay sukod akong kalipay,
Kay wako damha mo abot kining adlaw, sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpang. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nagambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy o pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahampuran, sa kasakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sakit o kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa, Jose LG Fuentes, 15 minutes after 2 o'clock kahapon. Nagsugod kita basa sa episode ni NB nga God's Embrace, kag sa sini nga hapon. Tapos na naton. Actually, last part naman lang, no? Kundi nag-cite siya sa mga examples, mga experiences niya kung sa diin when she badly needs the help of the Lord, ara gid. Kag nagapadala, nagahatag gid sang protection nga iya nga ginapangayo so that makakas ang fear nga nagaamat-amat tubo sa iya nga kaugalingon. So, tapos na naton with this last nga ginsight niya nga example para sa aton. Kag ari na ang aton nga kasugpon sa nga pagbasa sang sulat diri ni NB sang Iloilo Province. Tita Regine, idugang ko na lang ini. Sa isa kagabi, may search for Miss University kami. Ginhold sa school. Waay pa kami service car kani adto. Ang amon service, single ng motor, nga isa lang o kunduha lang ang maka-back ride. Ay about tita, ginpasakay ako sa service car sang amon upod sa school pagpauli nila. Pero sa may bangga lang ako gin-drop nila, kay amuman to ang hambal sang manghud ko, kay una niya gindulong sa balay ang iya anak kag asawa nga nagtan-aw sang search. Nag-okay man ako, kag naghulat ako sa waiting shed.
Ginapaisog ko gid ang kaugalingon ko, pero hindi maibitar sa kagabihon, although may mga pamalayman nga marapit sa waiting shed. Malinong ron katama kay katulog na ang mga tao. Nagpray ako nga nagsamo ang kulba kag kahadlok. Basi maagyan ako sang hubog nga nakadruga. Hambal ko, my Lord and my God, please send me my guardian angels to protect me from danger. I, alone, waiting here in this waiting shed in ining lugar. Hinali lang, nag-alarm ang single motor ni Leo, ng estudyante namon, nga mapasulod sa bangga pakadto sa purok namon. Gipasigahan niya ako sang suga, kaging tawag ko, Leo, ikaw di ah? Oo ma'am, ay insadya ikaw. Nagahulat ko kay sir mo nga masugat sa akon. Dali do lang ma'am. Dali di, backride ka na lang, total masugata taman siya. Ay, salamat gid Leo. Do ikaw ang santo anghel ginpadala sang Ginoo. Nasugata gid manamon ang akon manghod, kag nagpasalamat ako kay Leo, kag magsaylo ka backride sa manghod ko pauli sa amon. When we show love and compassion in simple, practical ways, we are a part of God's ministry in His people. Teach me to love, this is my prayer. May the compassion of thy heart I share, ready a cup of water to give. May I unselfishly for others live. By Peterson. Hence, we can really show our love for God when we also love His family. The strong power of love remains to conquer everything now and then in the whole world. Tita Regine, salamat di. Gido kalawig naman sa nga episode kung pwede magpahuway-huway anay kita. Sa liwat, salamat gid sa inyong mga pagbasa. Mabuhay ang KLP and may you be blessed by our good Lord. Shower you His bright ideas and good advice for all your listeners and letter senders who in one way or another helping to promote KLP. Lovingly yours, in B, sang Iloilo Province. Well, in bihustugid manina, no? When you pray to the Lord, He listens. Especially if you pray nga dulaon ang imong kakulba and isend niya someone or an angel para nga buligan ka sa sina nga mga tinion kung sa diin dako gid ang imong pagkinahanglan sang iya nga bulig. See in how many times na experiensyahan mo gid ina. So you know that God is true and He is faithful. He keeps His promises and He is always there to take care of us. Alas 2:20 ang ato nga oras. Salamat gid sa imo inbi sang Iloilo Province. Magapanabalik ang KLP with more stories para sa inyo. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Balik na kita diri sa KLP, kag diri naman kita sa pang Friday edition. Nga istorya ni Crying Mothers ng the Sugarlandia of Iloilo. Mahal kong Tita Regine. Panamyaw-gid sa tanan mga tagpalamati, sa tanan nga letter senders, sa management kang Bombo Radio, kaglabi na sa imo Inday. Ay ilam, dolang tanang Inday Reg, damaturo tanaya akong luha, samtang akon nga ginasulit-sulit pamati. Ya imo ginbasa nga kasaysayan ko, atong may hashtag, ang bitas nga tsinelas. Inday kon imo pa nadumduman, nga napahibi ko ang audience sang ako naga-deliver ka akong inspirational speech sa graduating class sa eskwelahan, sa diin ako nag-graduate ka ako nga elementary grades. Ngaya akong topiko, amo ang bitas nga tsinelas. Ngang maestra nga nagtao kanakon ka tsinelas, kay permilang bitas ya akong tsinelas kag nagasikido lang takon sa eskwelahan. Binaklanta ko ni ma'am kabag-o para may masuok ako. Kag pagkaligad, kasobra pulo katuig, nanging graduation speaker nanda ako sa undergraduation. Kag sadto nga tuig, ara pagihapon si ma'am, kag na-touch gintana, nga waay na kanugin paabot, ngaya sentro ka akong mensahe sa graduates, amo atong tsinelas, nga gintao na kanakon sang grade 5 palang takon. In the Regine, sang karon lang ang sinimana, gin-post ko sa FB ang imong ginbasa nga sulat ko atong may hashtag, ang bitas nga tsinelas. Kay kaduro, gitana ka nag-comment Inday. Isa ka nanda, amo atong maestra ko, nga nagtao kanakan ka tsinelas. Hay mando karon, 80 dun ana edad. Kag pinamatian na gid kuno, ya akon istorya nga ginabasa mo. Isa ka bes, nagkitaay kami kabata ni ma'am sa kalye Inday, nagsugid tana nga abaw, naghiribion duman kuno tana si ma'am, pagbati na sa akon kasaysayan Inday. Piradon kuno katuig ya naglipas, doon nung balik tana ya handurawan ni ma'am, karang pagtauna kanakan kabag-o nga tsinelas. Kag sa time ko no nga naghibi man tana sa tong graduation speech ko sang tuig 1987 pa. Do karon, 80 years old ta na si ma'am ko, Inday Reg. Magluwas ka dya kay ma'am, duro pagitana yan naga-comment sa imo sa FB. Kanami gid ko no kay may kahapon lamang with Tita Regine nga nagabasa ka mga kasaysayan. Yan nakakilala ka na kon Inday, sus gaturo ang daluha ko na mamati. Do hindi ta na magpati, nga amo ka ya akong inagyan sa kaimulon sa pangabuhi. May isa ako ka co-teacher anay, nag-iistorya man tana, nga naningaw tana magpamati, ka akong nga mga sulat kun Biyernes.
Ginabantayan gid nanda tana, ya imo pagbasa inday reg. Basta kuno si Crying Mother sa adlaw nga Biyernes si Ma'am Dunday Hehe. Dason kadagani masumalang kuda asanda, abaw. Gakakibot lang takan, hay man, dayon nanda isalot, ya pinamatian nanda, ligad Biyernes. Constant dugid kuno si Crying Mother kada Biyernes ni Tita Regine. Abaw in the reg, hindi, dugid ta naman punggan, ya popularity kay KLP sa social media. Abaw, thank you Lord. So gani nalipay mantakan, hay bisan paano, nanging kabahin, ya ako nga kasaysayan sa imo programa. Kisa nagkakunon takan nga, ay ano duman niya akong sulaton nga inagihan ko sa kabuhi man. Hay daw haros tanan, nasulat ko doon kay Tita Regine sa KLP na. Payabi mo inday, samtang gaisahan on takan sa balay. Hay man Mario, mantana kami sa amon mga apo, kung sando, malang sanda, dyaga bisita ka namon ni Lolo Nanda. Ano pa, perme lang gitakan, isahanon sa balay. Ti nagaarabot-abot lang man kadaa, ya ako na panungduman nga isulat. Ugaring inday, amo dya, pasensya ka doon ka akon penmanship, hay sakit doon akon mga tudlo magsulat. May best da inday reg, gapanawag ya akon mga friends nga retired duman, kung unanda, mapatudlo ko na sanda kung paano magdihon kakasaysayan para ipadara sa KLP. Sabat ko, ay di timo kada kahimo magdihon kung hindi tiimo nga inagihan sa kabuhi. Not unless kung writer gid man timo, hay kamaan timo magsulat, kakatang isip lang. Padyang akon tana, inagihan ko gida tana tanan-tanan. So pareho katong bitas nga tsinelas nga si ma'am nga 80 years old don, ginahanduraw na paghihapon atong pagpahibi ko sa audience sa undergraduation program. Kagakinadlaw da asanda inday. Hay kun unanda nga halin karang una sa serbisyo pa kami, masaminanda takan ginapaubra ka binalaybay kag ipausa ulo sa amon contestants nga kabataan kun may mga programs sa school. Kagatong ginbasa mo in the reg, ang binalaybay ko parte pagdayaw sa amon banwa, ang kilala nga Sugarlandia sang Iloilo, just sa 4th Congressional District of Iloilo. Sus na namian ko no sanda mamati. Yakunoon ko gani kananda, abi ninyo gina-download ko da atanan niya ginabasa ni Tita Regine nga sulat ko. Kag gina-folder ko da sa akong cellphone. Para kung waay ta ko ni ti obra, amo daaya akong ginasulit-sulit bukad kag pamatian. Ti nagakalingaw taken. Hindi lang mamarnaan si Rome doon, abutan taken ka akong bana, ay sus, way patakon katigang. Sabat nanda inday, ay, abaw, manami, patana ya imo retention, dumduman mo pati mo, yatong dekadas 70, 80, 90. So amon tana, daway, tamon ti ipamuno sa sulat. Sabat ko, amo gani, nga one way daya, para mag-activate ya aton memory, hay kakamalam dun kita. Kag si Inday Regine sa KLP, ara lang magabasa, kamakasaysayan, nga ginapadara sa ana programa. Nagapanumbalik kita na, ya imo handurawan sa imo matuod nga inagihan sa kabuhi. Inday Regine, jado lang anay kutob, ya akong sulat, sa liwat, pangumusta nakon sa imo kag sa KLP lovers. God bless ang matinahuron, Crying Mother of the Sugarlandia of Iloilo. Crying Mother, manami gid man no nga may nabilin bala ikaw nga inspirasyon sa mga tawo nga bisan tinuig na ang nakaligad sa gihapon ara sa ila kaisipan, hindi madula-dula, and every time no nga ma-remind sila of that experience, of that incident, especially kung involved gid sila no. Kag especially sa kay ma'am, nga gin-honor mo gid siya sa kaayo nga giya nga ginhimo sa imo.
Wow, ang heart niyo guro is overflowing with gladness. Kag pagpasalamat sa imo nga nadumduman mo pa kag siya gid gali aning sentro sang imo nga inspirational speech. Hindi bala? So salamat man ha sa imo nga pag-encourage sa imo nga mga friends, sa mga co-teachers mo, mga fellow retired co-teachers mo dira. Nga sila man pwede man maka-share sa ilang makasaysayan diri sa kahapon lamang program so that hindi lang ma-sharpen ang ilang memories, kundi at the same time makapanumbalik sang nice feeling, sang nice vibe. Every time nga madumduman na Manila, especially ang mga matahom nga mga nagliligad nila, kag also makatouch man sang mga balatyagon, kag of course kabuhi gid sang mga tagpalamati. So keep on sending beautiful stories diri sa KLP, Crying Mother, and continue sa pag-encourage ang imong mga kakilala, mga abyan, mga parentihan to also join diri sa kahapon lamang program. Alas 2:32 ang atong oras. Salamat sa liwat, Crying Mother sa Sugarlandia of Iloilo. Magabalik kita with more stories para sa inyo. Sa gihapon, this is KLP and this is Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sabay lo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutoon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-antisipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right. 4 minutos, makaligad ang takna ng alas 2. Ari naman ang kasugpon sang ginaistorya diri sa aton ang kabuhi ni multiple stroke survivor. Ever dearest, Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo Tita Regine, sa staff sang Bombo Radio, kasi matagpalamati sa imo matahom, kay nagahatag sang inspirasyon nga programa ang kahapon lamang. Sa pagbadayon ko sang istorya ko, tita pag-abot ko sa apartment, naabtan ko nga nagahulat ang tito boy ko, kag ang tita Rosie ko, pero pareho sila nga nagahipos. Waay ko anay ginpamangkot ang tita Rosie ko, kay medyo nakapoy na ako, kag unahon ko anay magsaka sa kwarto. Agud makapanghimos sa mga dala ko kag pasalubong. Wala pa nagdugay nga nakasaka ako sa kwarto. Nag-apas nga nagsulod ang tita Rosie ko, kag ginabalan ako nga may problema naman kuno ang tito boy ko nga ginhimo. Hambal niya, may problema Nakahiram ng $100 ang tito boy mo sa kaibigan ko sa Oliveros. Mag-aapat na buwan na, hindi pa niya binabayaran. Hambal ko, ano na naman yan, Tita Rosie? Wala naman akong kinalaman dyan. Problema niya yan Sabat sa Tita Rosie ko.
Kaso hindi ako pwede umuwi sa amin hanggat hindi ako nakakakuha ng pera para ipambayad. Ako kasi ginawang garantor ng Tito Boy mo, kaya ako ang kinukulit. Galit na nga sa akin yung tao. Sabat ko liwat, Tita Rosie, kayo-kayo naman ang nag-usap dyan eh. Wala naman ako magagawa dyan. Hambal niya liwat, baka pwede tayo humingi ng pera sa nanay mo o magsabi ka sa Tita Christy mo. Sabat ko, naku Tita Rosie, marami ding problema sa probinsya, kala mo lang. Sakit din ng ulo mga tao doon. Muntik na din kami magsuntukan ng papa ko, kaso pumagit na si nanay. Hindi na yan maglalabas ng pera. Naka-budget na yan dun. Ikaw naman kasi, alam mo na ugali ni Tito Boy, hindi ka din nadala. Wala siya sa nahimo, Tita Regine. Pagkaaga, nagprepara naman ako para makapagpa-enroll sa isa ka school, sa Muñoz, sa Quezon City, kay may kurso sila nga computer programming. Kagamuin na ang naluyagan ko nga kurso. Sa nakita sang tito ko, nga nagahimos ako agod nga maglakat, di pamangkot niya ako, kundiin ako makadto. Din sabat ko siya, nga mapa-enroll ako. Dayon hambal niya, may pera ka pala, baka pwede ko munang mahiram. Sinisingil kasi Tita Rosie mo sa Oliveros. Babayaran ko na lang kapag napadala na ang tita mo. Sabat ko, hindi pwede Tito Boy, kailangan ko na makapagpa-enroll. Alam ni nanay na mag-aaral na ako sa susunod na buwan. Alam ba ni nanay at tita yan? Malamang hindi. Nakakig siya sa ako, Tita Regine. Hambal niya, sige, unahin mo yan. Kala mo naman makakatapos ka ng college. Tingnan natin. Marunong ka na sumagot, ha? Nakapagtapos ka lang ng high school, akala mo kung sino ka na. Hindi ka makakapag-aral kung hindi kita tinanggap dito at binantayan ng husto. Pinaghigpitan kita dahil sagutin kita sa nanay mo. Hindi ako kagaya ng ama mong lasenggo at walang kwenta. Wala ako siya ginasapak, Tita Regine. Nagpadayon ako sa pagpanghimos sa mga dalalun ko nga mga documents. Kagindala ko man ang tanan nga kwarta ko, kay nakahibalo ako, nga pangbukaro niya ang gamit ko, samtang wala ako. Pag-abot ko sa school, sa Muñoz, medyo nadagayan man ako magpa-enroll, kay medyo madamo man yung mga estudyante ang nagpa-enroll. Ang kurso nga napili ko nga kuhaon, Computer Programming and Operations 1. Sang time nga ato, 2-year course pa lang nga gina-offer, kaya makagraduate ka na. Pero subong, ara na siya sa 4 years, kag may major patita. Sa makatapos ako magpa-enroll, nagkadtuan na ako sa kilala nga mall, nga malapit lang man sa school, nag-canvas ako sa mga kinahanglan ko nga gamit para mahambal ko sa iloy ko ang magasto ko sa school. Sa makapauli na ako, tita, wala agad ako nagsala. Ginbukad sang tito ko ang mga gamit ko. Wala naman ang Tita Rosie ko. Ginpahalin sang tito ko. Wala naman na ako namangkot para wala na lang madamo ang istorya. Sa nasa kwarto ako, nagsaka man ang tito ko. Kag namangkot naman diwat kung may kwarta pa ako. Hambal ko, budget ko na yan, Tito Boy, at next week, pabalik na din si nanay. Babalik na yun sa Qatar. Iniipit-ipit ko na lang yan. Gusto ko man tani pamangkuton ang tito ko kung nga agin bukad niya ang mga gamit ko, pero kabalo ako nga padagaan na lang niya ako sa kapaaking. Ambot, Tita Regine, kung nga nga nangin amuin na siya kasakon sa kwarta. Hindi mapahamtang kung wala sa magastusan. Balik naman ako sa normal daily routine ko nga daw isa kakabulig sa balay. Akon ang tanan nga pagpanglimpyo. Pagsunod kuha sa mga higko sa mga ido o kuring. Tita Regine, kung kaisa, nagapamangkot man ako sa Ginoo. Kung nga nga may mga tao, may mga amusini nga sahi isang tao. Mga abusador sa kaugalingon nga pamilya, daw permi may kulang sa ilang nga wala sila sang satisfaction kag contentment sa kabuhi. After 2 days, nagbalik naman ang Tita Rosie ko, kagamuman sa gihapon ng sitwasyon. Ang problema niya nga ginasukot siya sang ginulaman.
Nagahibi na siya nga nagambal sa tito ko. Pero doon sa wala lang, Tita Regine. Anong paabi masaligan mo sa isa katawo nga anad sa pagpambaldog? Hamba ako sa Tita Rosie ko. 5 araw na lang darating na si nanay galing ng probinsya. Kaso, wala na din naman maibibigay yun sa'yo. Naluoy man kuntani ako sa Tita Rosie ko, pero ano man ang mahimo ko. Isa lang ako ka estudyante nga nagadepend pa sa iloy ko. Dugang pa sang Tita Rosie ko. Wala talagang awa yan si Boy. Kinulit ako ng kinulit niyan sa Oliveros noong nangangailangan ng pera. Tapos ngayon, akong ilalagay sa kahihiyan. Hindi na talaga yan makakaulit. Pupunta na lang ako ulit kapag dumating na ang nanay mo. Kakausapin ko siya. Gumagastos na ako ng pamasahe para pumunta dito. Wala namang nangyayari. Nagabot ang iloy ko, pero wala na siya nagpasugat sa airport. Kaya wala naman siya sa madamong ang dalalon, kundi ang maleta niya lang, kagamay nga mga pasalubong para sa akon. Basta halin sa probinsya, ang mga pasalubong, pinutos nga pinakas, baringon, tabaga kag uga. Wala ang tito ko sa nag-abot ang iloy ko. May ginkaduan, kanina hambal ko sa iloy ko, ang mga nagkalatabo halin sang pag-abot ko. Ginhambal ko man nga makadto si Tita Rosie buwas para makig-istorya sa iya. Sabat sang iloy ko, ano naman ang magagawa ko sa problema niya? Paalis na ako sa Makalawa. Simula nang dumating ako, puro na lang problema. Sa probinsya, problema din. Pareho lang si Kuya Boy at ang papa mo nasakit sa ulo. Ang pagkakaiba lang, hindi umiinom ang kapatid ko, pero ganun din. Mas malala pa nga. Papa mo lasenggo at sugarol. Ito naman, manggagancho. Hay ambot sa kabuhi. Basta ikaw, huwag mong pababayaan ang pag-aaral mo. Ha? Ikaw din ang inaasahan ko na makakatuwang kapag nakatapos ka na. Wala akong aasahan sa ama mong wala ng pag-asang magbago. Nagabot ang tito ko. Kag-abi mo, Tita Regine, kung ano ginhambal niya dayon. Corazon, pahingi nga ako kahit 1,000 lang. Abi mo, Tita, nagpalamula ang iloy ko sa mabatian niya nga nagapangayo ang tito ko sang kwarta. Kinambala niya ang tito ko, ano ka ba naman, Kuya Boy? Hindi ka na ba titigil sa pagkagahaman mo sa pera? Para kang may patago kung makapag-demand ka. Anong palagay mo sa amin ni Inte? Tumatain ng pera? Personal ATM mo na pwede mo kunan ng pera kapag gusto mo? Nagsabat ang tito ko nga may dala panukman. Corazon, baka nakakalimutan mo kung paano ka nagkaroon ng trabaho sa Qatar noon. Kung hindi ako nag-long distance sa Bombo para sabihin na pinapag-report ka ng employer mo, baka hanggang ngayon wala kang nakakain na maayos. Ako ang dahilan kung bakit ka nakapagtrabaho sa Qatar. Ang mga bata lang ang iniisip ko. Pero kung kayo lang ni Augusto, hahayaan ko kayong magutom. Nagsabat ang iloy ko. Yan ang hirap sa iyo, Kuya Boy. Magaling ka lang manumbat ng nagawa mo, pero yung mga nagawa ko, namin ni Ente sa mga ginawa mong problema, baliwala sa iyo. Kung tutuusin, napakarami ko nang naitulong sa iyo. Pati yung component ko na inuwi nung namatay si tatay, pinag-interesan mo. Kasi nakita mo na may turntable. Galit na galit ang asawa ko dyan, nakala mo. Hindi ko lubos maisip kung ano ang ginagawa mo sa pera. Sa bagay, kaya ka nga din doon natanggal, kaya ka nga din noon natanggal sa trabaho mo kasi nakadispal ko ka ng pera. First time ko man nabatian, Tita Regine, ang natabo. Kung nga naghalin ang tito ko sa iya nga obra. Wala akong magagawa dyan, Kuya Boy. Wala na din ako halos pera ngayon. Nagtitipid na nga ako hanggang makaalis ako. Ikaw ang may gawa niyan, kaya lutasin mo yan. Nasanay ka na lang na nanluloko ng tao. Hindi ka na nadala kahit nagkakakaso ka na, parang baliwala lang sa'yo.
Kung may iba lang akong mapag-iiwanan sa anak ko, hindi ko yan iiwan sa'yo. Kasi alam ko na sinasamantala mo na nasa iyo ang bata para perahan kami ni Inte. May balik na karma yung ginagawa mo, akala mo lang. Wala na papierde ang tito ko, Tita Regine. Gani, wala untat ng ilaba isay. Pero wala, ginaghatag ang iloy ko sang kwarta. Sunod nga adlaw, aga pa nag-abot ang Tita Rosie ko para istoryahon ang iloy ko bahin sa kwarta nga nahulam sang tito ko sa Oliveros. Liwat nga nangakig ang iloy ko, kaginhambalan ang Tita Rosie ko. Isa ka pa, Ate Rosie. Alam mo na loko-loko si Kuya Boy pagdating sa pera. Bakit ka naniwala? Tapos, idadamay niyo ako dyan? Problemahin yung dalawa yan. May mga sarili din akong problema. Hindi mo na lang inisip yung asawa at anak mong may mga sakit. Wala akong maibibigay sa'yo. Paalis na ako. Wala na akong ekstrang pera. Lagi na lang ganito ang inuuwian kong problema. Akala nyo naman sa amin ni Ente nanganganak ng pera? Yung isa mo pang anak, si George, bakit hindi ka tulungan nun? May trabaho naman yun ah. Yung sabat ang Tita Rosie ko, si Boy naman kasi hindi ako tinigilan, kakakulit para makahiram ng pera. Pamasahe lang talaga meron ako para makapunta dito Corazon. Sabat sang iloy ko, ay nako Ate Rosie, 200 lang ang maibibigay ko sa'yo. Sobra-sobra na pamasahe yan, pabalik ng Oliveros. Madala ka na kasi kay Kuya Boy. Nakita mo nang ang dami ng problema na ginawa yan? Noon pa, kahit mga bata pa tayo. Pagkahatag sang kwarta sang iloy ko sa Tita Rosie ko, naglakat na ini nga masubo, kay wala na solbar ang iya problema. Ginbilinan man ako sang hugot sang iloy ko, nga halungan ang kwarta nga ibili niya sa akon, kay hindi ko gid ipakita sa tito ko nga may dako ako nga kwarta. Ginatagan ako sang iloy ko sang 5,000 bilang allowance ko sa pag-eskwela ko hasta makapadala siya liwat kung makabalik na siya sa abroad. Nagabot na ang adlaw nga malakat na ang iloy ko, Tita Regine. Ako na lang ang mahatod sa iya sa airport. Naglakat ang iloy ko sa apartment nga wala sila nagbugnuhanay sang tito ko. Sa taxi, wala untat ang iloy ko sa mga bilin niya sa akon hasta makaabot kami sa airport. Hambal niya, tiisin mo na lang ulit ang Tito Boy mo, ha? Mabilis lang ang 2 taon at makakatapos ka na at pwede ka na magtrabaho. Naghuo na lang ako, Tita Regine. Naluoy man ako sa iloy ko kay magaantos naman siya sa 2 ka tuig sa pagtrabaho sa Qatar. Wala man ako sa iban nga madayunan, kundi sa tito ko lang gid. Pagbalik ko sa apartment, as usual, 2 lang kami sa apartment. Balik naman ako sa pagtrabaho sa sulod sang balay. Amo lang na gid ang obra ko, pagpanindo, kag pagsunod sa mga higko, sa mga ido kag koreng. Perde ko pa, Tita Regine, ang nagaobra sa sulod sang balay. Kay bisan maglantaw sang TV, limitado. 2 lang ka oras ang paglantaw sang TV. Alas 5 sang hapon, hasta alas 7 tapos ang balita, patyo na ang TV. Kay kinahanglan ko magbasa sa mga libro nga ginapabasa sang tito ko. Dason, para kuno nga makasiguro siya nga nagasulod sa utok ko ang ginapabasa niya, ginapamangkot niya ako sa mga series of questions nga daw isa ka professor. Ambot na lang gid, Tita Regine, kung ano ang nagadalagan sa sulod sang utok sang tito ko. Madamo sang libro ang tito ko, pero wala siya nakatapos sa kolehiyo, kay ligoy man siya sang una. Isa kasi mana ang nakaligad, sa makalakat ang iloy ko. May mga nagkadto naman liwat sa apartment, kag may mga upod nga mga pulis, Tita Regine, kag nagapanukot sa tito ko sang kwarta. Mga alas 8 inaasang kaagahon, kag natabuan nga ara sa may garahe ang tito ko, nagainom sang kape. Gani, wala gid siya nakalikaw, pero ambot kung ano ang ara sa tito ko,
nga expert sa mga balibad kag alibay. Nalusutan naman niya ang mga tao. Wala ko man mabatian ang ilasugilanon kay ara ako sa sulod sang apartment sa may laundry area kaniga pang labas sa mga bayo ko. Ugaling Tita Regine, paglakat sa mga tao, sa akon ginpautwas ang tito ko ang iya kaakig. Kung ano-ano ang ginasugo sa akon. Hasta ang hagdan, ginapalampaso niya sa akon, nga wala ko man ginaobra sang una. Dayon hambal niya, nga hindi ka makakapagtapos ng pag-aaral nang hindi ka mahihirapan. Pinagdadamutan ako ng nanay mo sa pera? Pues, pagtiisan mo lahat ng gagawin ko kung gusto mong makatapos ng pag-aaral. Nagakatingala gid ako sa Tita Regine. Kung nga sa akon niya ginapautwas ang tanan na siya naman ang may kahimuan. Ang wala ako ginalauman, samtang nagalampaso ako sang hagdan. Ginkuha niya ang iya kahoy, kaginbakol ako sa likod. Naigo gid ako tita sa may spine, kag tama kasakit. Medyo naparalisa ako sa pila ka minuto, antes ako nakahulag liwat sa ginapwestuhan ko sa hagdan. Nagsaka ako sa kwarto, kag ginlock ko ang kwarto. Nagpamensar ako sa maayo kung ano ang himuon ko sang adlaw nga ato. Kung antuson ko pabalagi hapon ang ginaobra sang tito ko o kung mahalin ako sa apartment. Tita Regine, again, diri ko naman anay liwat ipagapos ang istorya ko sa kabuhi sa poder sang tito ko nga mas malala pa sang sa sitwasyon ko sa amay ko. Although ang inagihan ko sa amay ko, ang mga inagihan ko sa mga kamot sa amay ko, grabe man, madamo gid nga salamat sa pagbasa mo, Tita Regine, ang matinahuron multiple stroke survivor. Most definitely, may problema, gid, ang tito mo. Kag, alam nila, ang mga toxic kuno nga mga tao would never take responsibility sa ilang mga actions. They would never even own ang mga konsekwensya sa ilang mga actions. Sagad na sila manudlo sang blame sa ibang nga tao. Sagad na sila nga ipasa ang ilang responsibilidad sa ibang nga tao. Kaluoy man sa imo, no? Nangin center of abuse kagid sang imo nga tito. Kiti, kamo ang nag-upo dira nga duha, samtang ara ikaw sa iya poder, kag ang imo iloy, ato sa luwas ang pungsod, nga nagapangita sang kwarta para nga paeskwela sa imo, kag sa mga kauturan nimo. But sad to say, no? Ikaw ang iya ginapaokpan sang tanan nga mga frustrations niya sa iya nga kabuhi. Tinan ko kabalo, no? Kung ano pagid aningin dalagan sa imo nga istorya, sa inyo nga pag-updanay dira kung bala na kaya mo gid man ng 2 years, kung sa diin you still have to wait for 2 years para nga makahalin ikaw, mangin independent ikaw. Kag hindi na kamo makaupdanay sa imo nga tito. But being a subject sa isa ka abusive nga person, di na iyalango-lango. And so we're looking forward kung ano pagid ang may kasugpon sini sang imo nga kasaysayan sa kabuhi. Salamat kid again for sharing multiple stroke survivor. Mga panubalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kanagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman ang mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli. Sa inyo mga istorya mga kabombo, anytime pwede ka mo maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang makasaysayan and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We are still waiting for the confirmation of Aquarius 16. Daw gusto niya to remain private. Kag, well, who knows, hindi siya balaan luyag, no? Nga makita ang iyang hitsura. But anyway, ga-continue pa kami, nga communicate kung bala makakadtugid man siya diri buwas for the interview or she'd rather stay silent na lang kuno, no? And remain private. Anyway, it's up to you. I am just waiting sa imo confirmation Aquarius 16 sang Iloilo. Magasunod na mga dramas kada hapon tuyang Ermitanya Provincial Jail kag ang Dear Diary. I'll be back again tomorrow. Maging kaupo din niyo sa gihapon si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.